Wel, wythnos ar ôl i'n gêm ni gael ei gohirio ar yr egwyl yn Abertawe, ni nôl yn rhanbarth y Gweilch ar gyfer gêm ddarbi enfawr rhwng ddau o glybiau cyswllt yr ardal. Heno ar S4C. Darbi mawr o rhanbarth y Gweilch, Pen-y-Bont, yn erbyn Abertawe. Cyfle i ni ddangos beth allan ni wneud yn Super Rygbi Cymru, yn fyw ar S4C. Yr ymodau'n gwbl gwrthwyneb i'r wythnos diwetha. Sdim gwynt, dim glaw, mae'n braf, mae'n sych a mae'n fwyn. Ar gyfer yr achlysur, mae dau walch dy fi, Ifan Phillips a Ciaran Hardy. Ni'n gymryd bach o amser i ddod yn gyfarwydd a galw ti'n un o'r Gweilch, Ciaran. Ond ti wedi ymuno nhw dy dymor gynta, heb chwarae to manaf dy ti, sut ti'n mwynhau? Ie, mae'n bod gret. I fod yn awyrgylch newydd gyda'r boes. Hopeth wedi bod yn gret mor belled, ond disgwyl mlaen i fod yr can ar gobeithio. A pryd wyt ti'n meddwl byddwn ni'n gweld ti'n ôl? Fi'n ni'n wrthos gynta treino wrthos ma gyda'r boes, so gobeithio yn y cwbl o thnosau nesaf byddai'n ôl yr car. Ie, a noson gynta yn gweithio gyda ni ar Super Rygbi Cymru, ond ti wedi bod yn gwylio'r gystadleuaeth, cadw llygad y rai o'r bechgyn y Gweilch yn benodol? Ie, ni wedi bod watcho boes y Gweilch, digon o boes i bod ware yn y cwbl o thnosau diwetha, a jyst cadw llygad ar perfformiadau nhw a'r canlyniadau, really. Ie, mae'n sefyllfa unigryw wythnos yma, achos mae bob un tîm yn y gystadleuaeth wedi chwarae i gilydd wythnos diwetha, felly maen nhw'n chwarae i gilydd gartre a oddi cartre o fewn pythefnos. Pen-y-Bont i ennill honno, Ifan. Ti'n gweld nhw'n ailadrodd y llwyddiant na heno? Ie, byddwn ni'n gweud mai Pen-y-Bont yw'r ffefrynnau yn mewn i'r gêm a enwedig gyda'r fuddugoliaeth wythnos diwetha a hefyd nawr yn ware ar tomen ei hunain. A mae rhaid ni cofio fyd yw Abertawe ddim yn dueddol y trofeilu'n dda iawn. Maen nhw heb gael fuddugoliaeth bant o gertre ers dros 10 mis, felly bydd hwnna siŵr falle yn ware yn ei pennau nhw bach. Ond un peth falle bydd e'n hwb seicolegol mowr un o trwetha gathon nhw'r fuddugoliaeth oedd nôl yn ragfyr ar y cama yn erbyn Pen-y-Bont, felly fi'n siŵr bod hwnna wedi bod yn sgwrs trafod i'r boes yn ystod wythnos. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol Abertawe, o'n nhw'n arwain Casnewydd ar un adeg o 20 pwynt i 7, ddim ymlaen i golli honno. Felly pa mor bwysig yw'r fuddugoliaeth hyn oedden nhw? Fi'n credu bod yn bwysig iawn i'r grŵp. Mae hyder yn dod i'r grŵp a rhywbeth i nhw cael adeiladu arno ar gyfer gweddill y tymor. Fi'n credu bod nhw'n disgwyl ar cwpl o chwaraewyr enw i aros lan a dangos i brofiad nhw. Reit, wel i'ch atgoffa chi, dyma sut mae'r tabl yn edrych ar ôl 3 rownd. Casnewydd sy'n arwain y ffordd gyda 11 pwynt gyda gêm yn llaw ar ôl gorfod gyhirio'i gêm nhw yn erbyn Abertawe yn wythnos diwetha. Rygbi Gogledd Cymru, Caerdydd a Cwins Caerfyrddin yn ymuno nhw ar 11 pwynt gyda dim ond 1 pwynt felly yn gwahanu'r 5 ucha. Pen-y-Bont yn eistedd yn seithfed safle, diolch i'w fuddugoliaeth nhw wythnos diwetha. Abertawe ar y gwaelod fel mae pethau'n sefyll. Y gic gyntaf felly yn prysur agosau a mae'r ystafle'n dechrau llenwi yn gynharach heno a Rhys William i gael cwmni 2 o'r chwaraewyr. Doi faswr sy'n cadw cwmni fi, 2 gyda clybiau newydd. Josh Phillips gyda Abertawe, Ben Bonnell gyda Pen-y-Bont. Chi'n nabod eich gilydd yn dda, wrth gwrs, agos chi gyda Pont y Pridd llynedd. Ti'n gwybod i drics ei gyd, Josh? Ie, fi'n nabod popeth, dwi'n meddwl, wel, gobeithio anyway, ond ni'n chwarae gyda gilydd blwyddyn diwethaf, so mae'n siarad newydd i'r ddau ni tymor yma. Wel, o ti ffili stopo fe'r sgwri 22 o bwyntiau wythnos diwetha. Ben, beth am y gêm na? Ti'n mwynhau yn Pen-y-Bont a beth am y fuddugoliaeth gyntaf o'r tymor? Ie, dwi'n mwynhau'n iawn. Ti'n gwybod, mae'r win cyntaf yn masif i ni, herwydd rydyn ni'n gwybod bod nhw heb ennill eto hefyd, so jyst i cael y one-up a cael the monkey off the back, mae'n bonus fawr. A beth am Josh fan hyn a beth fel mae fe'n chwarae'r gêm? Ti'n nabod i gêm yn dda iawn? Ie, dwi'n mae Josh, mae'n redwr dangerous iawn. Boot massive arno fe, so fi'n trio stop hynny tonight. A rai fi siarad am dy gicio di, right? Fi'n mynd i ddechrau nawr yn gweud cyn y gêm, rhag gofn i ti fethu. So ti di methu cic mewn tair gêm? No pressure tonight, ond gobeithio fi gallu cadw yn fynd a gobeithio bod y boys yn gallu sgorio'r ceisiau i gyd o dan y post bydd yn neis eno, ie. Ond mae'n rhywbeth ti'n trial wneud, ti'n modd cyrraedd brig y siartiau yn y pwyntiau yn Super Rygbi Cymru? Ie, dwi'n meddwl mae'n cystadleuaeth dda i boys, Ben a mae gen ni Evan Lloyd o Glynebo hefyd sy'n rhoi challenge ni hefyd, yes. Ni gyd yn gobeithio goffan ar top y tymor yma yn enwedig yn y cystadleuaeth newydd yma. Ie, cystadleuaeth newydd, Super Rygbi Cymru, be mae fel? Ti'n mwynhau?
Mae'n gwych. Mae'n challenge newydd i holl clybiau. Ni'n cael mwy o boys o'r gwych, ni a wedyn boys yn Caerdydd, Scarlett ac y dreigiau hefyd. So mae'n rhywbeth cyffroes i ni hefyd. Yr un cwestiwn i ti, Ben. Ti'n mwynhau Super Rygbi Cymru? Mae'n chwarae newydd gyda ni hefyd. Mae gyda ni 3 ospreys heno ma. So, ti'n gwybod, mae'n league exciting, lot o talent ifanc. So, jyst yn cyffroes i weld hawn ni fynd. Ni de. Siglwch dwylo cyn y gêm. Pob lwc i'r ddoi na chi. Diolch, boys. Diolch. Fel wedodd Rhys hwnna, y ddau wedi ymuno o Bont y Pridd. Y ddau yn amlwg eisiau chwarae y llwyfan mwyaf, eisiau chwarae yn y gystadleuaeth yma, Ciaran. A falle atgoffa hyfforddwyr rhanbarthol o'i talent. Siarad beth i Ben-y-Bont ath e mas i Jersey, mi war yn y gyngor na, mae'r gyngor na'n wych i hyneri, i ddysgu dealltwriaeth y gêm, a fel i reoli'r gêm, a twyd dath e'n ôl blynydda i warau i Bont y Pridd, a nawr mae'n gyda Pen-y-Bont, a fi'n credu bod yn disgwyl am ail gyfle falle yn y gêm rhanbarthol. A Josh Phillips, i ni wedi gweld lot ohono fe, mae wedi chwarae i sawl glwb, wedi dod o Lantab, wedi chwarae lawr yn Llanelli, Ifan. Fi'n credu mae Josh Phillips wedi cael tipyn o argraff ar y gêm y penwythnos diwetha y colled, gath e tipyn o gêm i Ywnnan, gath e cais, gath e 5 kick-off gael trosgais, felly mae wedi cael tipyn o argraff ar gêm Abertawe, mae wedi cael 33 o bwyntiau fel wnaethon ni weld, dim ond 5 pwynt i ôl Billy McBride sydd ar frig y dabl o nifer o bwyntiau, felly fi'n siŵr bydd Abertawe yn edrych ar Josh i treial neu siŵr bod nhw'n ware yn yr ardaloedd cywir ar y ca. Mae gwyneb arall newydd ym Pen-y-Bont, y prif hyfforddwr. Gwyneb sy'n gyfarwydd iawn i gefnogwyr Rygbi Cymru, a mae fe'n cael cwmni Sean Holly. Well, I'm here with Scott Baldwin, head coach of the Bridgend Ravens. Scott got over the line, last gasp last week. It must have been a good week in training. Yeah, we only had a walkthrough on Tuesday, to be fair. You're not going to change anything from Saturday to Thursday, so we just spoke about just being a bit more clinical, really, this week, and it was more walk and talk rather than doing too much physically, so we want them fresh for tonight. Like a lot of the squads in this new Super Rugby young squad, full international coaching panel, but you're in it till the end, you stay like, what's the philosophy of Bridgend here? I want these players to be brave and make decisions. Ultimately, that's the only way they're going to get better, and we speak about in training, if we don't have a 30% error rate, we haven't pushed you hard enough to make decisions. So ultimately my biggest thing is trying to develop them, but ultimately the best way of developing is winning, isn't it? So 11 changes for Swansea to the start in 15, massive change for them. What are you expecting from the visitors tonight? Oh, look, there's probably a lot more Swansea lads in the team tonight, so I'd imagine there's a bit of hunger there and a bit of, they want to prove a point, I suppose, and I think that's a good thing with this league. You get the Ospreys boys down in our region, obviously, but when they go back, it's an opportunity to show yourself, and we've got a couple of boys in our squad who I've spoken about have the potential to be professional rugby players. The biggest thing we've probably spoken about is the difference isn't the ability, it's the ability to do it over and over and over every time team. Quickly, want to watch for the viewers tonight? Ryan Wilkins. You heard it first, Scott Baldwin. Good luck tonight. You can catch English commentary with me and Kieran Hardy on the red button, S4C click. Sean yn siarad â Scott yn gynharach. Nawr ni sôn am Ryan Wilkins yn y man, ond gair am Scott, mae fe'n rhan o dîm hyfforddi star-studded mewn gwirionedd. Sawl un wedi chwarae dros Gymru, Matthew Morgan, Matt Jones, Bradley Davis, pa effaith bydden nhw'n cael? Wel, ni'n gwybod yn union faint o brofiad sy'n yn y criw hyfforddi na. A fi'n siŵr bod nhw'n cael hen ddigon o sport gyda Scott Baldwin a Bradley Davis, ond ni wedi gweld nhw tro ar ôl tro ar y car rygbi, ond nawr falle mynd trwy strwythur gwahanol o hyfforddi. A mae rhaid ni cofio, mae nhw'n gynnar iawn yn ei yrfa nhw ar ran hyfforddi, felly mae nhw hefyd yn treal dysgu, ond fi'n siŵr bod nhw'n cael dipyn o sport lawr yn Pen-y-Bont. Yn edrych fel Ocean's 11 fyna, ydyn nhw, pwynt i brofi. Ond fe welson ni, fe glawson ni Scott Baldwin yn siarad am Ryan Wilkins, y canolor, chwaraeodd ei Bont y Pridd blwyddyn diwetha gyda Ben-y-Bont, felly fydd y ddealltwriaeth na'n barod, Ciaran. Yn bendant. Mae'n tipyn o talent. Wedi disgwyl na fe'n barod, o cwpl o ceisio mewn i sgori. Fe sydd wedi bod y chwaraeo gorau, Pen-y-Bont bod belled yn y gangrair. A fi'n credu bod nhw'n disgwyl ato fe heno fel rhywun sy'n dangerus, a'r pel yn ymosod, a creu cyfleoedd i pobl arall rownd i fe. Dyna fe, 9 gais i Bont y Pridd llynedd, a Tom Florence i bartner yng nghanol Cai yn y Cris Prif 12, rhywun ni wedi gweld yn creu argraff i dîm Cymru dan ugain, Ifan.
Oedden ni wedi cael y cyfle i weld Tom Florence o arre gyda Cymru dan 20, ond fi'n credu mae Pen-y-Bont yn bendant yn defnyddio Tom Florence i gael nhw dros y llinell fantes na. Maen nhw'n defnyddio fe'n canol ca yn aml iawn. Mae wedi gwneud 48 o weithiau yn cario'r bêl, fi'n credu ail yn y dabl o nifer o bobl sydd wedi cario'r bêl na. Felly maen nhw yn bendant yn defnyddio Tom Florence i gael nhw dros y llinell fantes na, a fi'n siŵr bydd e'n ysu gael i ddwylo ar y bêl. Ie, ni'n siŵr fydd e. Reit, ni'n fyw yma heno. Mae yna 4 gêm arall yn Super Rygbi Cymru, a fe gewch chi weld yr uchafbwyntiau na nos Fawrth am 10 gloch. Ond rwy'n falch iawn o dweud mae Hugh Gustafson yn ymuno â ni nawr. Wythnos ar ôl chwarae Pen-y-Bont. Mae'n sefyllfa unigryw, ddim yn aml ni'n gweld hwn yn digwydd yn y gyngor, ond gyfle i dalu'r pwyth yn ôl yn syth yw. Ie, jyst rhod wythnos yn ôl, y gêm gad mas na, mae Ben-y-Bont cicio 5 penalties mas na i ni. 3 cais gyda ni, 2 cais i nhw, so ni chwaith chi chwarae rygbi, ni chi chwarae sgwri cais, ond siomedig gyda dod y penalty count. Ie, cwpl o canlyniadau yn y gêm oedd ddim wedi bod yn ffordd chi wedi gobeithio, a fa mor hyder yn y grŵp, a fel eich chi'n trial cael y perfformiad na ennill heno. Mae boys ifanc mas na, so nhw'n mwyn chwarae, mae Matthew Aubrey dod nôl o Clwb Caerdydd, so nhw'n edrych ymlaen i chwarae, ond ni'n chwarae smart, bod y Terji Battle yn edrych ymlaen fel Josh o Math yn helpu ni mas na. 11 o newidiadau yn y 15 cynta na, ddim yn aml chi'n gweld gwmynt o newidiadau. Oes unrhyw reswm dros y newidiadau na gyd? Owen Thompson torri bisau yn y gêm, so mae tyfach y boys yn symud, ond Callum Castle dod nôl o Team GB, so mae'n edrych ymlaen, mae bachyn yn cyffroes mas na sy'n edrych ymlaen i fe chwarae. Ie, lot o boes felly ni ddim yn gweld mae heddi. Boes fel Morgan Moss, Houston, Lloyd Lewis. Mae'n beth positif bod gymaint o boes wedi dod o'r gweilch a boes addawol gyda gyrfa addawol. Ie, so mae Lewis Edwards yn gorffen ysgol ar 3 gloch heddi, so mae head boy yn gwyl, so mae'n chwarae heddi ar full of back. Mae Kearney a Freddie Chapman both yn academy, so mae chawr o boes ifanc mas yn cael opportunity i chwarae ar y teledu, a chwarae i Abertawe hefyd. A beth sy'n angen hyn o'i gael y fuddugoliaeth? Chi wedi bod mewn gemau, chi'n arwain cysnewydd o 20.7 ar un adeg? Well, luck yn y green on, just penalty counters, edrych ymlaen a chwarae ysgol i cais, ond playing right areas yn y gweud hefyd. Hew, diolch yn fawr. Bob lwc. Gwylwn i chi yn ystod y gêm, dwi'n siŵr. Na i bigo lan ar y pwynt na, 11 newid. Fe welson ni y gweilch er enghraifft yn cadw union yr un tîm am y ddau rwng gyntaf yn y bencampwriaeth rygbi unedig. Faint o effaith yn mynd i gael yr gysondeb? Bod fe'n broblem? Fi'n credu chi moyn fel chwaraewyr, chi moyn y cyfle na i gallu ware gael y cysondeb na mewn eich gêm chi, achos gyda'r cysondeb na mae'r hyder na'n gallu'r adeiladu, a chi moyn y cyfle na i creu bach o momentum, ond falle fel clywon ni Hugh fan yn sôn am beth i'r anafiadau, mae fe mas o'ch dwylo chi rai weithiau, ond i'r boes na'r sy'n dod mewn a sefyll mewn i'r chwaraewyr na, fi'n siŵr bydd nhw allan i profi pwynt, achos fel pob chwaraewr ar y lefel ma, chi moyn ware yn wythnosol, a chi moyn ware yn y gemau mowr ma, a mae'r gêm Darllediad ma'n sicr yn un mowr. Un i wylio ar gyfer Abertawe, y cefnwr Lewis Edwards, mae'n gawr o foi. Odi, mae'n slabyn y grwt o'r teg, fel nath Hugh sôn, mae jyst yn dod allan o ysgol, mae fe rhyw wech troedfedd, 4 modfedd, felly mae'n slabyn y grwt. Fi'n siŵr allwch chi taflu fel lan yn yr ail reng yn y llinell, a fi'n siŵr bydden ni wedi joio taflu'r bêl mewn iddo, ond na, mae fe'n sicr yn rhywun i Abertawe sy'n gallu'r gael i bêl yn y ddwylo a gael mynd dros y llinell fantes na, felly fi'n siŵr bydd yn debyg iawn i lot o chwaraewyr Abertawe moyn creu tipyn o argraff ar y gêm a heno. Right, okay, mae'n amser i ni nawr ymuno a'n tîmau sylwebu yma ar Gae'r Bragdy. English language commentary is available with Ciaran Hardy and Sean Hawley, ond yn y Gymraeg mae Ifan Phillips ar fi'n ymuno a Rhys William. Diolch fawr, Lauren. Noson hyfryd ar Gae'r Bragdy Dunraven ar gyfer Super Rygbi Cymru. Pen-y-Bont yn croesawu Abertawe yn ein gêm fyw ni. Darbi ranbarthol o gweilch sy'n ni ar eich cyfer chi. Dyma'r ymwelwyr Abertawe mas. Y ca yn edrych yn hyfryd, yr arwyneb yn berffeth. Mae yna sôn o bosib bydd na gau plastig yma. Gobeithio ddim. Joe Thomas fyna yng nghanol Fran. Dyma Pen-y-Bont, nhw'n cael ei arwain mas. Liam Tobias. Hanner canfed ymddangosiad i'r prop pen tin
A'r tîm yn dod mas. Dipyn o grawd ar Gae'r Bragdy. Ben Bonnell ges i air dy fe yn gynharach. Doi faswr talentog yn chwarae heno. Dewch chi'n gael pip ar y tîmoedd ar gyfer yr ornes yma de. Pen-y-Bont yn llawn hyder ôl y fuddugoliaeth hwyr disadwn diwetha ar Sain Helen, y prif fforddwr Scott Baldwin yn neud 4 newid, 2 yn y pac, profiad yn y reng flan Evan Yardley fel bachwr a hanner canfed gêm i Liam Tobias ar y pen tyn. 2 newid tu ôl y sgrym, Chris Williams nath ennill y gêm yn hwyr wythnos diwetha gyda cais fe'n dechrau fel mewnwr a newid hwyr Coram Knott sy ar yr asgell chwyth yna. Abertawe am dalu'r pwyth yn ôl ar ôl y golled yna. Lico be maen nhw wedi wneud yn Super Rygbi Cymru gyda yr un gwrthwnebwyr rown 3 a 4, ond dim dilyniant fel ni wedi clywed i'r gwynion 11 newid. Dim ond Geraint Powell sy'n cadw i le yn y pac fe wedi dechrau bob gêm. Bachwr ar fenthyg o Gastell Newydd Emlyn, Dom Hay fe'n dechrau yma tro cyntaf, a 2 gynt o brifysgol yn Abertawe yn y Boiler House, Chris Thompson a Ben Roberts. Wel, yr un tîm oedd, yr un dyfarnwr a Sain Helen dydd Sadwn, Rhys Jones. Beth fydd y canlyniad? Super Rygbi Cymru o Gae'r Bragdy Dunraven. Pen-y-Bont yn croesawu Abertawe. Dadlwythiad cynnar, na beth ni moyn gweld. Inside, White! Good, hold the back foot! Matthew Aubrey ar gic yna. Bydd i brofiad e'n dod nôl o Gaerdydd, profiad rambarthol dy fe gyda'r gweilch a Gaerdydd. Bydd hwnna yn anferth. Yeah, White. Blue, stay. Good gap. Captain Abertawe. Lain gyntaf y gêm meddiant. Nid y bas ore. Ond yn cymoni pethach oedd Florence. Goffa mynd lawr i bengliniau i ddal hwnna. Chris Williams, nath e dorri calonne Abertawe yn hwyr yn y funed ola ar Sain Helen dydd Sadwn diwetha. Use it! Good, through one. Play the ball! Lan i'r awyr mae hon yn mynd. Play it! Use it, White! Hold the back foot! Meddiant i Abertawe. Ivan Phillips wedi wneud i ffordd lan wrth yr ochr Ifan. Mae'n berffedd ar gyfer rygbi. A rygbi agored ni moyn gweld. Wel, super rygbi ni moyn. Ie, yn sicr mae'r amodau yn berffedd mas na. Ar hyn o bryd yn hollol wahanol i beth oedd i nos Ioe diwetha. Ond mae'r can edrych yn dda iawn a fi'n siŵr bod y boes yn edrych mlaen i taflu'r bel na o gwmpas. Dal yn chwarae Abertawe. Fel oedd Hugo Staffson yn gweud, maen nhw'n gallu sgori ceisiau. A dyna beth maen nhw'n trial wneud. Tom Edwards gynt o coleg Llanam Ddyfri, mae'n bach o gwmpo mas fan'na hefyd. Retreat! Ie, Tom Florence. Mae'r bel dros yr Yslis. Cyfle cynta Abertawe fyna. Ni'n gweld y bas yn daclus fyna, wedyn y cic. Bach bwtchus cyn bod Tom Florence yn mynd i daclo ge. O, Ned Howley nid yn wych fan hyn yn wirthiol i gael y gic ar ei ddrod ddege. A oedd hi'n allanfa bach glan gyda ge, ond Abertawe jyst yn dangos fai mor bryglis maen nhw gellir bod pan maen nhw yn gael y cyfle i llydennu'r bel na. Pwysau amddiffynol gan Ben-y-Bont. Florence yn cymryd i amser ar ôl codi a Abertawe. Eto ar meddiant, derbynnydd cynta am yr ail waith Ben Roberts. Stop! Stick! Digon o opsiynau ond lan mae hon yn mynd. Digon o bellter ar honna tybed. Yn cymoni pethach Chris Williams mas yna. Ben Bonnell. Cefnogwyr Pen-y-Bont yn gweud bod Abertawe yn cam sefyll. Advantage over, knock on! Dal dim mewnwr. Mae fe'n ôl ar ei drad. Mae'n bell i Ben Bonnell blygu ôl y bel na fe mor dal fel maswr. Mae ddoi faswr hyn o bell dros 6 trodfedd.
Mae'r gŵr yn ennill I hanner canfed cap I Ben-y-Bont. Liam Tobias. Dwylo. I'r Coram Not. Not. Troi mas o un tacl. Oedd y dacl yn uchel tybed. Evan Hill cyn gapten y gweilch gan Ddeunaw. I gweld un chwarae mas I Gymru dan 20 mas yn Ne Africa. Harry Olding. Benel, opsiynau tu fas, tu fyw. Swmpar o dacl gan Bowden. Ed Howley. Y gic fach na trwyddo. Chwarae da gan y ddau dîm. Yn sicr fi'n cael ei gall Abertawe fo'n bles gyda'i set am ddiffynol cynta nhw'na. Fi'n gael Callum Bowden. Y capten da yn rhoi'r tacl mowr na mewn I orfodi wedyn Pen-y-Bont yn y pen draw I roi'r cic i'r bel. Ond Ed Howley jyst yn naddu'r gic na trwyddo. A nawr mae llinell am ddiffynol gyda Abertawe fan hyn. Ben Roberts. Lot o wallt o dan y scrum cap na. Mae'n cadw on yn y doi ar hugen os posib. Obri tro'r chwith o dwi'n mynd am yr yslis. Odi. Yn dwi'n ennill tir. Odi ma fe. Ni'n gofyn i'r ddoi faswr. Bydd nhw'n meddwl o Super Rygbi Cymru Ifan. Mae'n eitha llawn fan hyn ar Gae'r Bragdy ar nos iau. A mae'n noson hyfryd. Mae rhywbeth yn gweithio. Ie, byddwn ni'n cytuno gyda ti. Mae'n disgwyl gyda nifer o bobl sydd wedi troi mas yma I wylio'r ddoi. Dîm am mynd ben yn erbyn I gili. Mae'n disgwyl fel bod nhw'n edrych mlaen I ddod I chwilio'r boes ifanc yma yn chwarae. A fel ni wedi sôn yn barod, mae cwbl o falle boes ifanc y gweilch yma. A fi'n siŵr bod nhw'n edrych mlaen I weld reini. Wel, dyma un yn nhw. Gormod ar hwnna. Os. Lewis Edgeworth oedd ar gic na. Hugo Staffson yn gweud bod wedi gadael ysgol am 3 o gloch. Yn gwyr. Just cyrraedd draw, mae wedi paso I dest yna'r cwestiwn. 17 yw e. Ie, ni sôn am chwaraewyr ifanc y gweilch sy'n yn yr academi yn ware fan hyn nawr. Mae sawl un yn tîm Abertawe sydd wedi bod gyda'r gweilch a sydd wedi cynrychioli'r gweilch. Mae chi y ddoi canolor, Josh Thomas a Joe Thomas, a Callum Casson, a wedyn hefyd Matthew Aubrey. Mae'r tri na gyda'r profiad sydd gyda nhw. Fi'n siŵr bydd Abertawe yn disgwyl ar reina I falle arwain y ffordd I nhw. Dyna chi un gŵr. Cefnwr Pen-y-Bont, Ed Howley. Sicr yn ddigon da I ware rygbi rangbarthol. Falle bod Ysgyn penderfynu peidio jobyn dy fe. Ware Super Rygbi Cymru I Ben-y-Bont le mae fe moyn chwarae. Phillips. Mae'n gic da, pellter ar hwnna hefyd. Ben-y-Bont yn clyro. Os rhywun yn moyn cymryd cyfleon, tro'r chwith. Obri, oedd wedi gweld y gwagle. Ryan Wilkins sy'n ôl yna. Yn meddwl am Rhedeg mae fe'n neud. Mewn I bach o draffer. Dan lwytho, I Llywelyn. Torri dacl gynta. Hill yn cario fi'n cael ei hyrddio nôl yn y dacl. Dacl da gan Ben Roberts. Use it, ball's available. Yeah, 6, careful. 6 off the odd. Cymryd I amser nawr, Williams. Mae'r gŵr ifanc eto. Lewis Edwards. Cicio. Hwna bant o'r drod. Ond mae just yn dod lawr mewn pryd. Callum Carson. Trafod a Rhedeg mae Callum Carson wedi bod yn neud. Neu ge cicio. Mae'n sicr yn mwynhau Rhedeg y bel. Dwi ddim yn deddol o gico. Mae fe'n dwyllodrus ond Wilkins yn ni'n gweld Scott Baldwin falle'n sôn amdano fe cyn y gêm ac i'r nhadu yn penderfynu Rhedeg. Falle ddim yn penderfyniad cywir ond na'n hywyrthiol I aros ar tir y chwarae. Ddim cweit yn syth oedd hwnna. Iadlu I Llywelyn. Dim lot yn hwnna. O'n i'n gweld Scott Baldwin yn gweithio gyda'r bachwyr I gyd cyn y gêm. Oedd e lan yn yr eisteddlen dal y bel. Mae yna bwysau ar y bachwyr. Mae yna bwysau ar bawb ond mewn lein. Un dyn sy'n sefyll mas I fan. Yn sicr, heb dowt o fi, sgil anodda yn y gêm.
Goffa taflu'r bêl na mewn i'r llinell. A fi'n meddwl bod Evan Yardley yn anlwcus iawn bod a i alw na ddim yn syth. Fi'n cael mae'r neidwr yn dal y bêl uwch ben i benne. A fel arfer mae lot o'r dyfarnwyr yn gadael hwnna i fynd, ond sgrym yn gryf. O, wrth bod fi'n gweud. Ie, mynd yn gynnar, wnaethon nhw cic gryf. Thomas yn trial bwydo. Ond cic gryf unwaith eto. Pen-y-Bont ddim wedi mynd nôl. Deg llath yn captain. Zach O'Driscoll yn moyn i cael sgwrs gyda Rhys Jones. Sgrym ddim yn opsiwn bellach. Mae hwnna'n un o'r reolau neu'r cyfreithiau sydd wedi newid. Byddwch chi'n gallu neud tymor diwetha. Ond World Rugby, mae'n moyn newid pethach, mae'n cyflymu'r gêm. I've gone 10, you have to go 10. Pull him back, really. Matthew Aubrey'n ennill, llythyr fach arall fan'na i fyd. Ond y dyfarnwr wedi sylwi. Tap a mynd. Gwrthdrawiad enfawr fan angan o'r car. Abertawe. Maen nhw'n licio chwarae rygbi, mae'n amantes kick-off gyda nhw nawr. Maen nhw'n gallu trial rhywbeth. Lot o geisiau'n dod o sefyllfaoedd fel hyn, le mae mantes dyn nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i ddod nôl. New advantage, not rolling. Chris Davies oedd hwnna'n cario. Gynt o Aberafon, wrth gwrs, profiad, hen ben, mae rhaid cael hen bennau mewn bob tîm. Hawli, mae hwnna'n adlamu. Yn garedig i Abertawe, mae nhw ar bêl, dwi'n meddwl. Hawli yn styc, ond i'r mantes drwstod, dyna'r cwestiwn. Carson, twrio am y bêl na. Dyma i chi gyfle. Cyfle gorau mae unrhyw tîm wedi cael yn y gêm yma o'r belled. Mae yna wagle master. Mae yna bas o Phillips. Dim cweit yn taro'r nod. Callum Dodd. Mae dal yn chwarae mantes. Yn i'n meddwl falle bydde fe rwsto. Ond penderfyniad i wneud fan hyn nawr. Odyn nhw'n cymryd y pwyntiau. Stigo un ar y cornel. Pwynt dwi'n gael ei Callum Bowden yn pwyntio at y pist, ond cyfnod o ware, da iawn fyna gyda Abertawe. Just yn mynd trwy'r cymalau, o'n i'n meddwl o'r llinell amddiffynol. Pen-y-Bont yn sefyll yn gryf, ond just yn or o wyddus, just yn rhoi'r cicau cost na i ffwrdd, ond ail gwaith na rydyn ni weld Callum Carson yn rhoi drod i'r bêl, ond y cic na yn fanteisiol iawn, yr ail gic na, a wedyn rhoi pwysau ar y hedawli, oedd y bounce y bêl ddim yn garedig iddo fe, a dath nhw ben a gael y cic-osb wedyn, a nawr a Josh Phillips gyda cyfle i addo triffwynt arall yw nifer y bwyntiau yn y gyngrair mae hyd yn hyn. Ie, dyw e heb fethu cic. Os mae moyn i'n syml i ddechrau, hon yw hi. Dipyn o swmpa di honna. Just dros ben yng Nghari. Diolch i'r drefn. Ond Abertawe sy ar y blaen. Diolch i'r trod dde y gŵr yna Josh Phillips. 36 o bwyntiau gyda fe nawr. Ond 3 sydd gyda Abertawe. Wrth i nhw fynd ar y blaen. Ben Benel, hwnna'n gic-dda. Uchel ar ail ddechrau. Reit ar y marc. Jevons yn cymryd hwnna. Na beth chi moyn o ail ddechrau. Mae Abertawe wedi dwyni, dwi'n meddwl, odyn? Rwy'n syniad i chi. Beth mae Abertawe moyn neud. Callum Carson yn cicio. Troi Pen-y-Bont. Mynd amdani. Macaulay Rowley. O, dadlwython hyfryd. O, na gymorth nôl ar y tu fewn. Wilkins. Cwrs o cic i hun. O! Am gais! O, ni'n meddwl ond wedi gwneud y penderfyniad cywir, ond mae'n dangos i sgiliau, y gic yn berffaith, wedyn yn llithro a casglu'r bêl i ymateb yn unsyth i Ben-y-Bont. Nhw ar y blaen, am gais. O, na chi ffordd i daro nôl i Ben-y-Bont. Yn dal yr ail ddechrau, yn colli'r bêl, ond wedyn, o'n i'n meddwl o'r cic yn un da gan Callum Carson. Ond, i'r ysgellwr yw hwn. O, wedyn Wilkins yn gael y bêl yn ei ddwylo mewn gwagle, yn cico'r bêl dros y top, yn cwrso gic unan. O, a mae'n un yn wirthiol i just ail casglu'r bêl na.
A dwi wedi gweld e'n neud e'n tro ar ôl tro ar y ca 7 bob ochr yn ystod yr haf. W'n i'n cael cyfle i wylio ge yn ware y gêm 7 bob ochr yma. Oedd e'n llon llaw prynu, mae'n dangos bod e'n debyg iawn ar y ca 15 dyn yma. Wel, o'n i yn holi ifer penderfyniad cywir. Yn ôl ar y tu fewn, oedd Chris Williams dy fe fel cymorth, ond os ti'n gweld rhywbeth a ti'n chwarae gyda dy liged ar agor a ti'n gorffen fel na, pob lwc i ti unrhyw benderfyniad ti'n neud. Ben-Bont, trosiad o'r yslys bella yna. Digon o uchder. Odi. Cic arbennig. 22 o bwyntiau iddo fe ar Sen Helen dydd Sadwrn. 2 bwynt bach arall iddo fe nawr, ond am gais. Ben-Bont yw na fe jyst yn cael ei ddwylo'n rydd. Yn cael y dadlwytho trwy'r dacl na wedyn, ma' hwnna. Nid e gwylio hwnna tro ar ôl tro, pob clod dde, nath e'n wych i ail gael gafel yn y bel na, oedd y gic di gael ei mesur yn berffaith, a wedyn y cyflymdra i cwrso cic unan. Pob clod i Ryan Wilkins. Mae'n gwneud y jobyn o'r ail ddechrau hefyd. Blue, retreat. Siarad am y set piece, y line, y scrum, ond bellach mae'r ail ddechrau yn un o'n nhw hefyd. Rhaid chi gael hwnna'n iawn. Liam Lewis Edwards yn dod i'r gic na lan yn uchel. Cor am not o dan iddi, wneud yn dda iawn yn dadlwytho i Ben-Bont. Yn cyfle. Pen-y-Bont yw i nawr i fod o dan bwysau. Nôl yn y 2 ar hugen. Evans yn cario. Tia creu gwell ongl. Chris Williams. O'na gic dda. Aubrey yn mynd sy'n ôl a dal i dros i ysgwdd e. Gwaith da. Callum Carson mewn yn safle'r mewnwr. Yn Thompson. Un cariad bach arall. Kai Davis yw hwnna'n wythor. A byddwn yn dod Thomas Edwards. Cic trwodd, mae Aubrey nôl ar y tu fewn. Oedden nhw'n tirio. Odi ma fe. Yr law yn yr awyr. Wel, dyma'r gêm i ni moyn. Mae noson berffaith. Ni wedi cael 2 gais arbennig. Gobeithio neu ffyn barhau. Angos mae Abertawe nawr ar y blaen. Ding dong o gêm. Pob glor i'r 2 dîm, maen nhw mas i ware yma heno. A Matthew Aubrey, mae hwn i gyd yn dod o Callum Carson yn galw y bel tu ôl y blaenwyr, yn dod rownd y cornel yn sythu lan, a roi'r bas wedyn allan i Tom Edwards a'r gic yn berffaith gan Tom Edwards dros y top, a wedyn fel pob mewnwr da, gyda'r llinell gynorthwyol na gan Matthew Aubrey, hen Ben, a Matthew Aubrey mynd dros am y cais. A mae Hugh Gustafsson yn disgwyl na beth o'na. Prif y fforddwr tu ôl y pist. Josh Phillips. Cant y cant bant o'r tŷ. Gobeithio neu fe barhau. Curious geithio'r gic na, mae'n mynd dros, mae'n mynd lan uwch ben, Billy McBride, yn nifer o bwyntiau yn y dabl. Mae'n cael hwnna, mae'n cael fi'n agos. Mae'n agos iawn. Mae'n Abertawe yn bwrw nôl. Nhw ar y blaen o 10 i 7 nawr. Hugh Gustafsson yn gweud bod nhw'n gallu sgori ceisiau yn y gêm di Sadwrn diwetha. 3 nhw, 2 i Ben-y-Bont. 1 ar hyn o bryd. Ail ddechrau arbennig unwaith yn ragor. Not yn ennill y bel, a fi'n credu cael pwy fydd honna. Abertawe yw i? Ie. Matthew Leon yn redeg y lain man hyn. Mae rhaid i Abertawe treal tacluso lan o'r ail ddechrau yna. Ffordd yw'n gweud tro ar ôl tro. Chi ddim yn sgwr o'r pwyntiau yna. Tan bod chi'n ail cydio yn yr ail ddechrau yna. A mae Abertawe nawr 2 waith maen nhw wedi sgwro neu gael pwyntiau ar y bwrdd. A maen nhw wedi methu dal yr ail ddechrau. Felly mae rai nhw'n neud siŵr bod nhw'n tacluso hwnna lan. Mae Rhys Jones yn dyfarnwr yn siarp ar y tafliad na hyn o. Lot o benderfyniadau yn cael ei wneud. Os oes rhywun yn cystadlu yn y lain,
a bod ddim cweit ar y marc. Wedyn, dyw e ddim yn syth. Os oes neb yn cystadlu, maen nhw'n gadael I fynd. Mae'n anodd, chi'n teimlo fyna, falle o ddim lot o gystadleuaeth yn yr awyr. Geri, os bydden nhw wedi mynd lan uwch I ochr, fi'n credu bydde Abertawe wedi dybenna hidio yn y bêl na, ond ar diwedd y dydd mae rhaid chi gael un syth. Geri, mae rhaid yn neidwyr hefyd, neu siŵr bod nhw'n neidio lan yn hytrach na ar draws y llinell, achos pam chi'n neidio I mewn i'r llinell, mae'n neud y tafliad na disgwyl, falle ddim yn streic. Felly mae'n bwysig iawn bod y neidwyr yn aros gyda'i disgyblaeth nhw, a neu siŵr bod nhw'n neidio lan ar y safle maen nhw fod yn hytrach na neidio I mewn i'r llinell. Scrum. Scrum Pen-y-Bont yw I. Gallen nhw wedi cael lain. Penderfynu mynd am y scrum. Iddyn nhw'n nudge fach yn y scrum gynta. Yn trial eto ennill cic Gos. Wel, oce. Y dyfarnwr yn gweud y chwarae mlaen. Ni yn meddwl bydden nhw'n moyn cic Gos fyna. Dyna Tom Florence, Ifan, o ti'n siarad amdano fe, moyn dod I Pen-y-Bont ar y drôn flan. Hwna di mynd mlaen o'r dwylo. Mae rhaid I Ben-y-Bont fod yn wylio dwrus. O, na cic Gosp. O, ni wedi cael yn bod yn mynd I gael cic Gosp yn erbyn e. Just yn orweddus I glirio'r rac na mas yn colli drad tro bach. Ond y dyfarnwr yn dod nôl am knock-on gan Ed Howley fi'n credu. Ond ie, fel wnaethon ni sôn, Tom Florence, cynta, just o'r cymal cynta o'r scrum. Cael yn bod yn fan hyn, just yn hedfan off I trad. Ond, reit dan drwy'n y dyfarnwr, o'n i'n meddwl, falle fe hwnna wedi cael ei droi, ond na, dyfarnwr yn mynd nôl am yr... Credu oedd yn lwcus bod e ddim wedi bwrw unrhyw un, o beth, straight trwyddo. Felly oedd hi yn drosedd, dim bantes I Abertawe, nôl dewn i'r scrum. Pen-y-Bont yn sicr yn dod I pwysau ar Abertawe, unwaith yn ragor. A maen nhw yn cael y gic Gosp tro yma. Chris Davies, gwelwn ni fynd o reit ar draws y scrum na ar y llawr. Fe yn erbyn Harry Olding ar yr ochr pen draw yna. Ie, ti'n teimlo fel hwn am I ddod, enwedig wrth y ddoi scrum cynta. Na, o'n I yn teimlo fel Pen-y-Bont just yn gael falle y cam neu ddoi cynta na, a oedd Abertawe ar y drod ôl, a tro hynny, maen nhw wedi cael y mantes, maen nhw wedi cael y kick-off yn nawr, maen nhw yn ddwfwn yn 2:20. Abertawe, mae cyfle cynta yw'r raddau I Ben-y-Bont fan hyn, a fi'n siŵr fi nawr, fi nhw moyn roi cwpl o gymalau at I gili a roi pwysau ar Abertawe yn y 2:20. Mae'n ennill y bel yn gyntaf o'r lain yma. Evan Yardley. I Llywelyn. Bron a colli'r bel, ond mae fe dal dyn nhw. Edrych I osod, rhaid I Abertawe fod yn ofalus, wel, dyn nhw ddim wedi bod. Yn gys maen nhw wedi ildio cic Gosp arall. Dal yn chwarae mantes. Nasty boys. 4 collapse. Ie. Nôl dewn ni. Mewn i'r cornel eto, Ifan. Collapse. O, bydden ni'n ffansio fe, bydden ni yn mynd am y cornel, fi'n credu. Geri bydde Bradley Davies hefyd moyn nhw'n mynd am y cornel. A nawr mae cyfle gyda nhw, mae rhaid nhw'n neud siŵr y swydd cynta yn dod o'r bachwr. Neu siŵr bod y tafliad na gan Evan Yardley yn gywir. Mae'n dueddol o fod yn gywir yn yr agwedd na o'r gêm. Felly, ni'n siŵr bydd Pen-y-Bont yn dawel yn treu ar gael ysgarmau symudol yma. Mae'n disgwyl yn gryf. Ie, maen nhw wedi cadw I siap. Evan Yardley yn trial gweithio'r bel yn ôl, ond dwi ddim dy fe ar hyn o bryd. Ond mlaen mae Pen-y-Bont yn mynd. Maen nhw drwsto pwysi ar bel ar waelod y pentwr, mae Thomas Jevons yn croesi am ail gais I Ben-y-Bont. Maen nhw'n nôl ar y blaen. Cais y pac oedd hwnna. Cais y pac yn sicr, I gyd yn dod o'r scrum na yn gynt. Yn gael y kick-off o'r scrum, yn mynd am y cornel. Ysgarmau symudol yn cael ei adeiladu'n bert. A wedyn kick-off arall yn dod o hwnna, a wedyn dim opsiwn gan Pen-y-Bont. Ond I bai mynd am y cornel na to. A wedyn yr ysgarmau symudol mae wedi cael ei adeiladu'n daclus gan nhw. Ddim yn trosglwyddo'r bel nôl. Wel, ie. Dyma fel bachwr nawr. Mae wastad y moyn y bel I fa. Bydden ni'n rhoi llon pen I Thomas Jevons os bydden ni yn Evan Yardley. Cais Evan Yardley lewn ar I bod, ond fi'n siŵr bydd y pac yn falch iawn. A bydd Pen-y-Bont yn falch iawn bod nhw wedi gael y gorechafiaeth yn ysgarmau symudol na, scrum. A wedyn gael I manteisio a gael cais amdani.
Ben-Bont. Wel, yr un gynta o'r ystlys bella yna. Mae'r ochr iawn i'r drod dde i grymanu ddi mewn. Fe'n llwyddo. Ail drosiad. Odi ma fe. Ail gais, trosgais arall, a mae Pen-y-Bont ar y blaen o 14-10. Draw ni at Lauren. Tri chwaraewr, wel cyn chwaraewr ryngwladol yn cadw cwmni fan hyn. Matt Jones, Scott Baldwin and Bradley Davis. Can I have a quick word? I'm just saying I've got three former internationals keeping me company up on the gantry, and that try must have been particularly pleasing for you. You got two internationals. Matthew Jones had one cap against Canada about 27 years ago, but no, yeah, it was pleasing. We had a good start, won the first two, and then typical Bridgend, we switched off, lose our next two, but come back really well, and a great call and a nice maul try. Hey, every cap counts, Scott. And I want to ask you about Ryan Wilkins. You name-checked him pre-match, and he's lived up to expectations tonight. Yeah, he's a special player. He's probably been getting massive raps for how good he's been defending, so it's nice to see that his attacking side of the ball is being shown tonight as well. A bit of interest in him from English clubs, from elsewhere? Yeah, there's two or three. Yeah, there's a little bit of interest, yeah. So, yeah, hopefully he stays in Wales and one of the regions pick him up, though. Don't want to talk about that, do you? But just a word on the game then, and look, 2 tries in the first 20 sparked it into life. What are you looking for now? Just a little bit more discipline in terms of, not discipline in terms of penalties, but disciplines. And we speak about line speed, and I probably think we're a little bit hesitant for their try. Just said about fully committing. If they get a world-class pass away, then fair play to them. But I don't think we're challenging them enough there at the minute at certain points. Scott, great game so far. Thank you for your time. Pen-y-Bont. Chwarae ymlaen bod anaf. Dim asgellwr dyn nhw ochr yma. Ben-Bont yn cymoni pethach. Ond nhw wedi colli metre yma yna. Evan Hill yn cario da. Ed Howley. Yma llwodd. Gyda'r bil wedi cael ei baso nôl. Dim 50-22. Mae just i fas y 22 be bynnag. Lain Abertawe wi. Ed Howley yw hwnna. Mae fe'n dipyn o chwaraewr efe ni wedi trafod o'r blaen do. Ie, i fod deg iddo, mae ges i cyfle i ware gydag lawr yn Castell Nedd a falle ar y pryd oedd e'n ware tu ôl pac, oedd e'n mynd am nôl a oedd e'n hynod o drwyllodrus. Mae'n daclus iawn yn redeg gyda'r bil, mae'n tipyn o athletwr, ond hefyd ni'n gweld ochr arall o'i gêm nawr. Just y gêm cico na, just yn troi Abertawe a roi nhw ar y drod ôl a roi cyfleoedd i Ben-y-Bont yn ardaloedd cywir ar y ca. A cwrs o cic I hunan mae fe'n neud nawr. Hwna di mynd mlaen. Mantes. Rhys Jones yn y barn. Ddim yn siŵr beth oedd e'n mynd I wneud. Ond mae Ryan Wilkins hefyd falle ddim yn siŵr yma'r bel wedi mynd mlaen. They're both looking for the ball. Is there a knock on here, Movie? Okay. Boys both going for the ball. No deliberate action. Just a knock on over here, okay? OK, wel, mae wedi cael hwnna'n wrong. Oedd knock on o Abertawe gynta. Oedd i'r Mantes drosto, mae fe'n gweud. Falle bod e. They're both deliberate, yeah? They're tricky came around. You had knock on the eye. Anyway, beth yw'n gwybod hwnna? Mae Mantes drosto yma na, dwi'n meddwl. Yr amseriad fi'n cael ei gan y ddoi. Dwi'n mynd am y bel lawr un. Callum Bowden. Ddim un nhw'n really mynd am y bel. Just yn dal I tir nhw a Gary Bowes just yn gael gorechafiaeth yna. Fine. Set. Goodbye. Sgwm gadar ni Abertawe tro mae Kai Davies oedd na'n codi. Gynt o Glantaf wrth gwrs. Gofo fe'n Sereni I Glantaf yn y benc ymweliad. Ysgolion a chalegau Cymru. Gret I weld. O'r llwybr yn cael ei ddilyn. Lot o chwaraewyr wedi dod trwy'r system. O fewn I ran barthau. Lan I ware yn Super Rygbi Cymru a gobeithio wedyn mynd mlaen I ware yn ranbarthol a ryngwladol. Cawli gan Honto. Uchder ar y gic yna. Josh Phillips o dan iddi. Wide retreat. Good boys. Syth lawr ganol y cad yna le mae'r gwagle. Yn ei cicio. Mae Corum Not yn coffi o dde lawr yn cael triniaeth. Just I fewn
Yn cadw hwnna'n fyw. Tom Edwards, agor I lan. Aubrey ar y tu fewn. To'r chwyth y fe. Goffod newid cyfeiriad, ond mae fe'n ffindo Ed Howley. Mwy ar hwnna, pwy mor bell mae'n mynd? Dyna'r cwestiwn, o dwi'n mynd yr holl ffordd? Nadi. Nid y penderfyniad cywir myna. Tom Edwards. O bosib gallu wedi chwarae hwnna. Ie, fi'n credu oedd e falle meddwl byddai'n mynd lan am yr dwy'r hugen, ond o'n i'n gweld y dechrau mynd o'r dyfarnwr yn tynnu fe'n ôl falle. Hold the boat, mae reolau di newid. Just dealltwriaeth o'r reolau newydd yn gadael lawr tyma bach yna. Josh Phillips yn ail ddechrau o'i linell gais, Ben Bonnell. Harry Olding. Pwm, un ffordd mae fe'n mynd. Mae fe wedi chwarae. Mae fe wedi bod yn rhan o'r system NFL o diwe wrth gwrs. Tom Florence ddim, ond mae fe ar rithwr. Bonnell, mas yn llydan. Wilkins I mas ar yr asgell bellan yna. O'na mas, Bonnell. Opsiynau tu fas, tu fewn, danlwytho'n hyfryd o Driscoll. Nôl, unwaith, di Chris Williams mewn. Tacl arbennig ar y mewnwr. O mae Abertawe o dan bwysau. Yardley ar y llwybr tarw, mae fe mynd. Am gais poblogaidd bydde hwn. Liam Tobias yn croesi I hanner canfed cap I Ben-y-Bont. A fe'n croesi am drydydd cais, bach o gwmpo mas, ond dathlu fydd ar Gae'r Bragdy. O'n i'n meddwl Joe Thomas yn ei digon, just I dal Chris Williams a tynnu Gae'r llawr. Ond y dyn mawr, y prop plentyn, Liam Tobias yn mynd dros. Ond I gyd yn dechrau gan Ben Bonnell, y maswr, yn cael I ddwylo'n rhydd. O'n i'n clywed Abertawe yn gweiddi, mae rhaid nhw droff y llinell, a na'n union beth nath nhw. Ben Bonnell yn gweld hwnna'n camu nôl mewn, yn cael I ddwylo'n rhydd, yn cael y bil yn gêm dadlwytho nôl mewn i'r gêm. A wedyn, Liam Tobias, y prop plentyn, just yn mynd dros y llinell gais na, a fe'n disgwyl yn hapus iawn gyda hwnna. Dead leg am I amser y fyd. Wel, mae'r hanner awr yma wedi hedfan I bod. Wedi bod yn gêm agored, y bil yn fyw am gyfnodau hir. A Ben Bonnell yn trial am drosiad arall. Trydydd bydde iddo fe. Wedi methu'r un rwydda, yna beth od, yw e. Ond, dim lot o ots, Pen-y-Bont ar y blaen. Byn nhw'n weddol hapus lam yna, Pen-y-Bont 19, Abertawe 10. Bonnell unwaith eto ni'n gweld mynd trwy y dacl na gael I ddwylo'n rhydd. Y mewnwr gyda ge ar ei ochr ond Joe Thomas yn hyn yn wirthiol I tynnu Chris Williams i'r llawr. Ond o neb yn mynd I atal Liam Tobias mor agos yna i'r llinell gais. Wilkins nath gymoni'r ail ddechrau yna. A ni ben tos doddi. Naill di bach ddim yn delio gyda'r ail ddechrau yn dda iawn. Dim pellter o'r honna o Chris Williams. Fe ddim yn hapus. Cyfle bach I Abertawe. Beth dyn nhw o'r cymal cyntaf yn un y lain. On three, boys. On three. Wnaethon nhw ymateb trwy ddiwetha. Pen dwmpian mae Gustafsson yn neud. Lyfr nodiadau. Gordafliad. A Yardley ar rhythr fi'n cael ei lorio gan y Bowden. Bonnell. Florence. Torri nôl ar y tu fewn. Myddi 1, 2, 3. Gwaith da gan y canolwr. Bonnell. Pêl gyflym ma Pen-y-Bont yn cynhyrchu. Mae gormod ar y bas yna, ond mae yn ffindo am Macaulay Rowley. Llywelyn. Edrych am gais pwynt bonus maen nhw yn neud. Ar hanner ffordd maen nhw nawr. Williams. Mae'n edrych tymach am hwnna. Bonnell. Nhw'n cadw I siap, y bas na'n fflat.
yn cyrraedd. Not ar gic. Retreat! Edwards mo, hwnna wedi cael ei tharo lawr, ond wedi cael ei dynnu nôl. Os lot o os, pwy sy'n cyrraedd gynta? O! Go line. Go line. Committed to me, committed. O, lot o benderfyniadau, lot o gwestiynau i wneud fan hyn. Ryan Wilkins, gath ei dynnu nôl. Beth yna Josh Phillips ar bel yna. O, dwylo perth gan Pen-y-Bont yn dangos pa mor dyncherus maen nhw'n lle bod pa maen nhw ar y drod blaen. Tom Florence yn cario'n gryf mynd dros y llinell fantes. A wedyn ni'n gweld Hawli'n dod o ddwfwn yn gael y bas na'n rhydd allan i not. Ond o'n i'n falle meddwl wedd Wilkins di gael ei tynnu nôl fyna. Abertawe yn lwcus iawn. Maen nhw dan y pwmp, mae'r gwynion. On! Pen-y-Bont ar Rythr. Hill ar bas na tu ôl. Florence. Hawli. Cic trwyddo ganddo fe. Play the ball. Abertawe yn gorfod mynd ôl o Amddiffyn. Ond i Pen-y-Bont yn gallu taflu cyrff mewn i droi'r bel ma drosto. A'r llinell gais yn agosau. There they come. Ani Ben Tosti Abertawe. Obri. Penderfynu cicio hun. Hwna'n penderfyniad da, ond... se Ed Howley'n troi rown, bydde wedi cael y bel. O, fi'n cael un oedd Matthew Obri yn wych fyna i gael y gic. Ond unwaith y to, Ryan Wilkins, ti'n meddwl os y cefnwr Lewis Edwards yn neud. Ben Glyn dath hon. Pen Glyn neu llaw oedd hwnna, Gwyn. Ben Lyn, Josh Phillips fi'n ceri, ond Lewis Edwards just yn ei digon i dal Wilkins, a ni wedi gweld i cyflym dragen barod, bydden ni'n ffafrio Wilkins i gyrraedd y bel na os bydde ddim wedi cael ei dal nôl. Pen-y-Bont i colli'r lain hefyd, Abertawe wedi dwyni. Use it! Mae Abertawe o dan bwysau. 9 pwynt o fantes i gan Pen-y-Bont. Mae nhw sydd wedi cael y chwarae. Mae nôl dew nhw unwaith yn rhago. Rowley i Hawli. Cario'r bel yn dwy law a ffindo Wilkins. Yn gwybod fawr gyfrif yw e. Mynd ar y tu fas. Ond dros yr yslis, mae Matthew Obri yn gorfod casglu honna a cario ddi drosto yn farw. Cyfle arall i Ben-y-Bont, diolch i'r gŵr yna. 50 in front of the kicker. They took it in. There's a fact. 50 clearly in front. Right, na ni. Okay, Ed Howley o flan y ciciwr a dde ddim wedi stopio. Mae rhaid wneud ymdrech i fynd sian ôl nawr, nes bod rhywun yn mynd hibo chi. Gyrwch llygad. Ed Howley basodd y bel, a mae fe o flan y gic ac yn cwrso. Odi, mae'n cam sefyll. Na fe effeithio rhywbeth. Wel, mae hwnna'n gwestiwn arall. I fod yn deg i'r dyfarnwr, oedd wedi gweld hwnna yn wirthio war y teg, ond... Mae'n mor daclus yw Ed Howley pan mae'n fynd lan o'r gwt. Gwt y llinell am y dylan, mae wedi trafod y bel yn bert, mae wedi rhoi cic. Sawl cic bach teidi trwy i roi Abertawe ar y drod ôl, a ni wedi gweld y bas hir yna gydag e hefyd i roi'r cyfle i'r esgellwyr ar y tu allan. A na'n union be mae Pen-y-Bont moyn ei, gael chwaraewyr fel Ryan Wilkins ar y bel na mwy tro ar ôl tro. Offside. Can't dive with the ruck. Wel, dwi'n siŵr o'n i'n meddwl bod y bel yn yr awyr fyna, mae rai fi gyfadde. Go score, boys. Yeah, can't dive with the ruck. We got time, boys, yeah? It'll be 2 minutes after the kick, okay? Bydd Abertawe yn hapus iawn i gael yr hoifach yma yn rhoi cyfle i Josh Phillips yn i fynd â'i gyfanswm pwyntiau yn uwch yn Super Rygbi Cymru. 30 eiliad sef ar ôl, wrth gwrs. 60 eiliad i chi'n cael nawr. Josh Phillips. 44 o fetre mas. 2 mas o 2. Ond ni'n cael 3 mas o 3. Yn problem gyda pellter. I taro honna yn hyfryd. Ond dyna ni. Mae fe wedi methu un. 2 minutes, boys, still half time, okay? Y gic gyntaf mae wedi methu Super Rygbi Cymru yma. Mae'n y 2 funed ar ôl yn y hanner cyntaf fel wedys ti, mae wedi hedfan hibo Pen-y-Bont ar y blaen o 19 i 10. Mae'r gic na wedi bod yn hwb sylweddol i Abertawe, ond gwrs mae nhw wedi bod o dan y pwmp.
Lan mae hon yn mynd. Keep coming, hold on. Spiral oedd hwnna fod, dwi'n meddwl, yn uchel. Hawli. Bring him on, good. A mae fe'n gallu troi Abertawe dros dysgwdd. Obri mae hwnna mynd, nôl tuag at dilynell Gais. 2 yn erbyn 1, ond Obri a tro'r chwith yn clirio yn dda iawn. Mae hwnna dal yn fyw, ond mae'n hoban mewn yn garedig i Abertawe. Lain Pen-y-Bont rili. Boys. Oedd y gystadlu wedi bod yn y lain i'r cefn. Wedi cael un llaw iddi. Wedi mynd mlaen. O law chwith dden ni'n gweud. Alfie Llywelyn. 50-22 on. Col Not yn casglu hwnna. Casglu am ddiffynwyr hefyd. Neud yn dda i gyrraedd hanner ffordd. Tobias na. Jevons. Tackle made, roll boys. Cwyno o'r dacl yn uchel. Nôl yn y boced, Ben-Bont. Edwards o dan hwnna. Fe'n neud yn dda i gasglu. Wedi trial dadlwytho, mae fe yn nawr. O, pas bach nôl ar y tu fewn i Carson. Mantes i Ben-y-Bont yw i nawr. Dal yn chwarae Mantes. Nawr fy'n ni'n mynd i stopio. Mae'r bêl yn ymlaen tua 10 gwaith. Dal amser am y sgrym yma. Sgrym i Ben-y-Bont. Nhw wedi cael y gorychafiaeth. Wedyn ni, yn bob sgrym, Abertawe wedi cael un sgrym lan. Ond hwn fydd y cymal ola o chwarae yn yr hanner cyntaf. Tyfer os bydd y Pen-y-Bont yn mynd am gigos fan hyn. Os mae tro'r dde Ben-Bont yn gallu dod nhw reit yn y cornel. Oeddi Abertawe, maen nhw'n gadar yna tro yma. Gwelliant sylweddol. A dyw Ben-Bont ddim eisiau gweld ragor. Y chwiban yn mynd o'n dyfarnwr ni Rhys Jones am gêm ni wedi cael fan hyn. 4 cais, 3 o nhw i Ben-y-Bont, 1 bach i Abertawe. Cystadleuol mae wedi bod yn Super Rygbi Cymru. Y gŵr yna wedi syrenu, Ryan Wilkins. A'r sgôr felly. Ar yr egwyl, Pen-y-Bont 19, Abertawe 10. Pob dim gyda'r gêm ar hyn o bryd, tempo, dychymyg a cywirdeb, ond Pen-y-Bont falle y mwyaf peryglus o'r ddau dîm, a'r gŵr yma yn heiddi cael ei alw yn un i wylo cyn y gêm. Ryan Wilkins yn tyrio gyda y canolor, Ifan Phillips a Kieran Hadji ymuno iddi. Ifan, Kieran, mae'r ddau dîm wedi dod i chwarae, mae wedi bod yn dipyn o hanner. Mae dau dîm wedi cystadlu'n dda iawn, mas dau dîm wedi paratoi yn dda ar gyfer y gêm, a disgwyl symud y pel, a ni wedi gweld ar y cwpl o ceisiau neis mas yn barod. Galle Abertawe wedi cael bwlch yn edyn 19-13 pe fain nhw ddim wedi methu'r gicna. Galle pethau wedi bod yn agosach. Yn sicr, ond fel nath Kieran sôn, mae'r ddoi dîm yma i chwarae, pob clod nhw, mae'r cefnogwyr yn bendant i gael werth pris y tocyn. Mae ni wedi cael tipyn o geisiau a ceisiau sydd wedi cael i gweu yn bert iawn, felly pob glod i'r ddoi dîm, a dwi'n edrych mlaen i'r ail hanner na. Cais gorau'r gêm falle, un o geisiau gorau'r wythnos, un o geisiau gorau'r rown Kieran, oedd y cais cynta Ryan Wilkins. Ni wedi sôn o beth i fe trwy gydol y gêm, cyn y gêm. Fa mae Dangerous yw gyda'r pel ni dwylo, a Pen-y-Bont fan hyn yn mynd nôl ato nhw, cic bach y rydd falle gan Abertawe, a maen nhw'n sy'n gweld cyfle ar ochr dywyll na, a'r sgil sydd y fe, wedyn ni gweld y space yn y cefen, a wedyn ochr pel mewn, a chwarae teg fe, mae'n neud yn wych. Mae'n chwaraewr amryddau, dynamig iawn ifanc, ond falle i weld y digaeth sy'n amlwg fan hyn mwy na dim. Yn sicr, nes i sôn yn y bwlch sylwebu, oedd e gyda ni ar y cyfres 7 ochr, a o'n i'n gweld e'n ware, a oedd e'n creu hafoc ar y ca 7 ochr, felly pan mae'r gwagle gyda ge, mae fe'n gwybod yn union le mae'r llinell Gais na. Dath hwnna i gyd o'r ail ddechrau, Abertawe yn methu ail cidio yn yr ail ddechrau na, a roi gic rydd fel nath Kieran sôn i Abertawe, ond pan mae Abertawe yn gael y cyfle, Pen-y-Bont, yn gael y cyfle i redeg, mae nhw'n gwybod yn union sydd wedi trafod y bel na.
Abertawe yn cymryd un o'i gyfleoedd cynta hefyd. Matthew Aubrey, dyn ti'n abod yn weddol dda? Ie, siarad ni bach wyt i fe cyn y gêm fyd, a ti'n fel pob mewnwr da, mae fe redeg y llinell ar y tu fewn, oedd cic ddim hir cyn y cic-in, a gaffi ddim y bounce, ond yr un peth to, mae syl ar y tu fewn, a chwarae teg i fe, mae'n atro na i sgorio'r cais. Ie, Callum Carson yn ymwyrthiol, jyst yn galw am y bel na rownd tu ôl gefen y blaenwyr, a jyst yn redeg y llinell na, a sgwari lan a roi'r pas na i'r ysgellwr mewn y gwagle. Oedd hi'n cic bach bert gan yr ysgellwr, a fel nath Ciaran sôn, y llinell cynorthwyol na yn wych gyda Aubrey, a am geri wedd Hugh Gustafson yn disgwyl yn weddol hapus gyda'r cais bach na. Ie, Gustafson yn hapus, a gwr arall oedd yn hapus, oedd Bradley Davies lan yn y gantri pan sgoriodd Pen-y-Bont. Ei ail gais, y cyfan yn dod o'r pac, o'r sgarmes, wel, o'r sgrym i ddechrau. Ie, yn union, oedd yna'n bendant yn cais i'r pac na, gyd yn dod o'r sgrym na, yn cael kick-osp o'r sgrym, wedyn mynd am y llinell, yn cael ail kick-osp o'r sgrym na, ond fi'n siŵr bydd Evan Yardley falle'n cael cais, gael sgwrs bach tawel gyda Jevons, ddim yn paso a trosglwyddo'r bel yn ôl, achos cais i'r bachwr fel arfer yw'r rein, ond yr wythwr yn penderfynu dal sownd iddi, a ymladd dros i gael y cais i Ben-y-Bont i roi nhw ar y blaen. Ie, dyma cais Tobias Gae'r i'r cyfan. O, lot o blant tu ôl ni os chi'n clywed y sŵn. Ond ie, falle, maen nhw wedi treulio digon amser yn y ddwy ar hugen, felly o da bryd bod nhw'n cymryd y pwyntiau. Ie, mae hwnna cais wych, fi'n credu bod Ben-Bont wedi walu gyda digon o hyder mas na, wedi mynd at y llinell, wedi dod y chwaraewyr arall mewn i'r gêm, mae'n dod lwytho fan hyn, a beth sy'n gred gyda Ben-y-Bont fan hyn yw pan maen nhw'n cael y cyfle i aros yn yr ail ar hugen, maen nhw gyd yn mynd gyda'i gilydd, a maen nhw'n cadw momentum yn y gêm na, a wale teg i Tobias wedi sgori o 50 metr fyna. Ie, Abertawe yn anturus iawn. Pen-y-Bont yn anturus gyda'r bel yn ei ddwylo, ond Abertawe yn dîm sy'n hoffi gwrthymosod, felly digon mwy ddod yn yr ail hanner. Ond rwy'n falch iawn i ddweud, mae ysgrifennydd y clwb, Tony Williams, yn ymuno a fi nawr. Bridgend secretary joining me now, and you've got fans of all generations here today, but particularly a lot of kids. Tell us a bit about the initiative you've got going on. Yeah, last season we started up a pathway, so we're looking for the under-11s, under-16s, Bridgend College and our boys to sort of create a pathway so that everybody has an opportunity to play for Bridgend. And yeah, we're trying to create the atmosphere whereby you progress through the age groups and it ends up with a Ravens jersey. And it's called Earn Your Stripes? So it's Earn Your Stripes, yeah. You can't see it from here, but the under-11s jerseys... You've got a jersey here, there we are, you can show us. Oh, lovely stuff. So that starts off with one stripe on it. So this is when you're at school, is it? That's right. Yeah, fine. So that's got the one stripe on it. And then when you get the Bridgend jersey, you earn the 4 stripes. So each jersey, progressing through the age group, gets an extra stripe. And yeah, it's all about achieving your potential and playing for Bridgend and then Ospreys and Wales, really. Fantastic. So, world is your oyster. I imagine there are a few more jerseys between this one and this one. Tell us a bit about that and how you're, I guess, hoping to keep players in the region. Yeah, we've appointed a pathway manager. So what we were concerned about is that between ages 11 and 16, there's not much rugby. So we've started to introduce competitions for Bridgend schools. And yeah, he keeps an eye on them and watches their progression throughout the age groups, really. And just finally, what's the reaction been? I'm getting the feeling these boys are absolutely loving it here tonight. 100%, yeah. The under-11s have come along and you can see them on the pitch there, but they've really enjoyed themselves and they brought some atmosphere to the game as well. Yeah, who knows? We might see them on Super Rygbi Cymru one day. Tony, thank you very much. Thanks for your time. I'll take that mic off you. A gan bod ni erbyn hyn wedi cyrraedd y mis Hydref, mae'n bryd ar gyfer cais y mis. Un o'n hoff elfennau i o'r rhaglen, felly dyma'r gorau o fis Medi. A'r bel allan i Bradley Roderick, y canolwr yn defnyddio i gryfder yma ac yn torri drwy'r dacl yn dadlwytho i Jack Beezer sydd i ffwr o'r fainc. Hogan sy'n mynd a'i mlaen, mae'n angen cefnogaeth fan hyn. Evans, a nôl tu mewn i Conor Moyes sy'n mynd i sgorio dan y pys i Abertawe. Pithos be'r Porthwyn, Rhys yn mynd yn sydyn, Hughes yn dilyn i basi hun, gwaith da gan y Porthwyn, y bel yn cyrraedd Tolby Baldwin sy'n fylcyn effeithiol ac yn offer gamin hyfryd, cefnogaeth gan Lee Rhys, a mae Lee Rhys gyda aceri o le o'i flaen o ar ei 350fed ymddangosiad i'r clwb Negas.
Flanagan yn bwyllog yn aros am y bêl. Kieran Meek gyda'r gic lletraws tuag at Marcus Jones mewn â Kerry o le. Chip dros y top, dros ben Billy McBride. A mae Marcus Jones yn dilyn I gic ei hun. Fo fydd y cyntaf i'r bêl ac am gais I Pontypool. Defr yn pwyllo yn aros am y bêl. Billy McBride, digon o ddynion allan ar yr asgell I rygbi Gogledd Cymru. Earl Jones gyda'r bêl allan I Rhys Tiwdor yn mynd am y gornel ac am orffeniad o'r safon uchaf gan yr asgellwr. Gallai unrhyw un wedi ennill y wobr, ond Rhys Tiwdor sy'n mynd â hi gyda 47% o'r pleidlais. A lle weithoch chi, ni wedi bod yn ffilmo tutorials gyda Steph Hughes yn ystod yr wythnos, a wrth I Rhys Tiwdor fyna plymio fel Superman, mae Steph yn dysgu chi sut yn union I wneud e. Shwmai pawb, Steph Hughes yma, canolwr y dreigiau. Sgil sai wedi defnyddio lot yn y nyrfa, ond fi wedi gweld sawl person yw'r deifo am cais. Felly gewn ni weld enghraifft o hwn nawr. Ni'n gweld sawl enghraifft arbennig o hwn, Cheslin Colby, mae Johnny Wilkinson wedi wneud un, le mae'r bêl mas gyda fe. Un o'r pethau mwyaf pwysig fel chwaraewr sydd gyda'r bêl yn ymosod yw hyder. Mae rhaid chi gael hyder I fynd am y gornel, I fynd am y cais. A'r ail peth yw'r bêl. Mae'r bêl yn holl bwysig yn y sefyllfa, achos chi'n agos iawn i'r ystlys. Mae'r amddiffynwr yn dod ato chi, gwe bod nhw'n dod o'r ochr hyn. Mae rhaid bod y bêl bant wrthyn nhw, ond dim gormod fel bod chi ffili cael e'n nôl mewn I cae y chwarae. Y peth nesaf I gofio yw'r cos sy'n plantio. Yn amlwg mae rhaid ni wneud siŵr bod e yn tir chwarae, felly tyfiwn y llinell. Ond hefyd ni moyn creu lot o pŵer o'r trod na, I neidio mewn i'r awyr, I creu'r gwagle. Mae hefyd yn edrych yn cool iawn os chi yn neidio i'r awyr, bêl bant, coesau dros yr ystlys, Instagram. Wel, dwi'n yn gwybod am chi, ond dwi'n hollol gytid bod ni ddim wedi gweld Steph Hughes ei hun yn plymio. Dyna fe o'n i'n aros am, y foment fawr. Be ddigwyddodd, boys? Yn i fynd weld ti'n neud e, Kieran? O, sa'i siŵr, sa'i gwybod. Os mae cymryd mor hir a bydde Steph yn siarad y byti fe, sa'i credu bod quite digon amser I fi. O, falle ddim fwdlyd, falle yn lun. Newn ni madde I Steph. Ond, rhaid, digon I ddod I chi ar S4C dros yr wythnos nesaf. Gêm enfawr yn hanes clwb y Single newydd heno yn erbyn Fiorentina. Uchafbwyntiau am chwarter wedi 10. Pen-y-Bont yn erbyn y Bari nos Wener. Abertawe sy'n croesawu Caerdydd ar sgorio Dydd Sul cyn cyfle I wylio uchafbwyntiau hanner marathon Caerdydd. Digon o gemau hefyd ym mhencampwriaeth y rygbi unedig. Dreigen croesawu'r Sharks, prynawn dydd Sadwrn yn S4C. Munster erbyn y gweilch y gêm yna hefyd yn fyw. A uchafbwyntiau cyngrair ysgolion a Cholegau Cymru yn ogystal â Super Rygbi Cymru nos Fawrth nesaf. Byddwn ni nôl wythnos nesaf nos Iau nesaf yng Nghasnewydd wrth iddyn nhw croesawu'r Porthmyn. Reit, fe ddechreuwn ni gyda'r gweilch gan bod y ddoi ohonoch chi yn dod o'r Rhanbarth. Maen nhw'n hedfan I Munster, wythnos ar ôl I Munster golli I Zebra. Fydden nhw'n disgwyl ymateb? Fi'n credu bendant bydd Munster yn disgwyl ymateb ar ôl canlyniad athos ddiwetha. A fi'n credu i'r gweilch yw cadw adeiladu beth nathon nhw wrth ddiwetha. Fi'n credu bod hyder yn gret yn y camp. Fi'n credu bod boi sy'n disgwyl mlaen i'r gêm ar y penwythnos a gobeithio wneud statement arall mas na. Dwy fuddugoliaeth allan o ddwy I Gaerdydd, ond mae'r campwyr presennol Glasgow yn teithio'r brif ddinas. Mae'n mynd her wahanol fori. Ond sicr fi'n cael ei bod nhw'n bles iawn gyda siwt bod nhw wedi, enwedig gael y canlyniadau yn y ddwy gêm gynta yna. Ac nhw yn amlwg gwella ar y perfformiad fel pob tro sy'n dim byd yn berffaith, ond fel nes ti sôn, mae Glasgow yn dod i'r brif ddinas a mae hwnna yn bendant yn mynd I fod yn sialens hollol gwahanol, ond fi'n siŵr bydd Gaerdydd yn llawn hyder o Tom Eninen. Wel, mae'r chwaraewyr yn rhedeg allan tu ôl I ni sy'n golygu un peth. Mae'n Brady ni fy nôl at ein tîmau sylwebu. English language commentary will come from Sean Hawley and Kieran Hardy. Yn y Gymraeg, Ifan Phillips sy'n cadw cwmni I Rhys ap William. Barod I fynd am ail hanner. 40 munud o adloniant unwaith eto o sgwylwch yn dda. Pen-y-Bont 19, Abertawe 10 ar yr egwyl, 4 cais. 3 o nhw
i Ben-y-Bont. Ben o dorf ar Gae'r Bragdy Dunraven. Mae wedi bod yn frwydr gicio ar Brydiau. A dyma Kai Davies. Welon ni fe'n casglu sawl cic yn yr hanner cynta. Cario mewn i hanner Pen-y-Bont mae 8 o'r Abertawe wneud. Dim lot ar y gic na gan Lewis Edwards. Florence gael ei ddwylo arni, ond mae wedi cael ei chasglu gan Callum Dodd. Fe'n cyrraedd y llawr. Obri. Pas tu ôl Carson yng nghanol Cai. Fe'n dadlwytho yn hyfryd i Joe Thomas. Beth oedd yr hyfforddwyr wedi bod yn gweud yn y stafell newid ar hanner amser tybed. Phillips edrych am rywun ar ei ysgwdd e. O, ryngipiad! Mae hwn yn mynd i fod yn gais. Mae fe cais pwynt bonus i hwn yn mynd i fod. Macaulay Rowley yn y cornel am ffordd i ddechrau. Just dros munud sydd wedi mynd o'r ail hanner. A mae Pen-y-Bont wedi cael y cais pwynt bonus. Geiriau y trin yn y stafell newid wedi cael tipyn o effaith. Pwy fydd yn cymryd y credit? Macaulay Rowley yn croesi am y cais. Pedwerydd cais iddo fe. Un arall gynt o Bont y Pridd wedi wneud y siwrne. Tyfa bach i'r gorllewin ag i'r de. Dyna'r bas o'r llawr. Mae wedi darllen un berffaith. Mae Ivan Phillips bron wedi dod am o'r gloi a Macaulay Rowley yn redeg am y cais am ffordd i ddechrau'r ail hanner. Fe nath creu y cais cynta na i Ryan Wilkins yn gael i ddwylo gen rydd a gael y gêm i ddadlwytho'r bel na i Ryan Wilkins, ond tro ni fe gath y cyfle i orffen y cais a wedyn ni gweld y tri hyfforddwr yna yn wein o glist i glist. Yn falch bod nhw wedi cael y dechreuad o ddisio arno nhw a nawr fi'n siŵr bod y hyder lan gan Pen-y-Bont. O, trosiad hyfryd gan y Ben Bynel. Ac yn sydyn reit, mae'r bwlch wedi agor. 16 o bwyntiau. A mae hwnna'n meddwl lot yn Super Rygbi Cymru. Ac os chi'n cael pwynt bonus ychwanegol os eich chi 15 pwynt neu fwy yn glir. Ond yn 5 funed fawr i Abertawe. Not yn casglu'r ail ddechrau yna. Hill yn cario. Ac yn bach yn uchel o bosib gan Chris Davies. Yeah, neck roll. There was a neck roll. Neck roll. Dwi'n gwybod lle mae'r alwad na wedi dod. Dyna Evan Hill. Dwi ddim cweit yn siŵr beth oedd wedi digwydd. Yeah, body boys, yeah. Oedd na drosedd. A gymunwaith Abertawe yn penderfynu mynd am y cornel. Yeah, he's got this caught his head on the clean out, okay? There wasn't a croc roll, just caught his head, okay? Oh, neck roll. Josh Phillips yn neud y gwaith. Dod iddi yn y cornel yna. Yeah, on the line. Dyna fe. Time's off. 100 cyn y gêm. Yeah, let's just bring on. Yeah, 2 is it? 2 blue. Lot o newidiadau yn digwydd hefyd. Brandon Wood ar y cae. Time's off, boys. I Abertawe. Cian Gae'r hefyd yn mynd mlaen yn y reng flan. Davies yn gadael. Cut the eye as well, yeah. And good, boys. Tom Edwards hefyd sy'n gadael, dyna fe. Mae bod wedi cael cnoc bach. Agus mae'n gynnar iawn i wneud y newid na. Evan i Hadley. 4 muned, bron 4 muned o'r ail hanner. Pam ddim wneud y newid yr hanner amser, Ifan? Dwi ddim yn siŵr. Gwedi, sa'i byth yn gwaith yn deall fatha'r feddylfryd tu ôl hwnna, llai na 4 muned i mynd. A mae'r newidiadau yn dod mlaen, ond fi'n siŵr bod nhw nawr moyn creu argraff yn wedi Cian Gae'r, Rwtyn ifanc, Academi'r Gwylch, a mynd mewn syth mewn i'r sgarmes ymwydol yma. Abertawe yn edrych am hyrddiad bach fan hyn. Le mae'r bel? Mae ar lawr, dwi'n meddwl. Lot o gyrff ar y llawr hefyd. Welwn ni Pen-y-Bont yn croesi yn y cornel yma. Nawr cyfle Abertawe wi.
Evan Hill yn ei byddach yn galed. O, mae croc fach mae'na ar yr un. Oedd y chwaraewyr yn meddwl bod nhw wedi cael tipyn o glec. Yn ôl ar ei trad, Thomas. Fe'n cael ei godi gan Florence yn y dacl. Barnaby Waddell hefyd ar dacl yna. Opsiynau naill ochr ar llall. Dom Hay yn cario. O, ryngipiad gan Bynel. Ond oedd rhywun yn cam sefyll, efe fe oedd e. 16 throw the ball. A'n arafu pethach lawr, Curtis Greenslade. Un beth nath Scott Baldwin sôn ar yn ystod yr hanner cynta na, yn gweud bod eisiau disgybliaeth gan Pen-y-Bont, ond dim disgybliaeth o ran rhoi cicio cosp i ffwrdd, ond disgybliaeth o ran rhoi ffydd yn y llinell amddiffynol na. Os chi'n dod yn gyflym iawn oddi ar y llinell, mae rhaid chi cadw ddod. Yna'n union be mae chwaraewr fel Zac O'Driscoll yn neud, ni wedi gweld e, rhif 7 ar ei gefen, yn ennill y gwrthdrawiadau yna, roi Abertawe ar y drod ôl, a wedi mae'n anodd iawn i Abertawe jyst mynd dros y llinell fantes na, creu unrhyw fath o momentum, ond set amddiffynol arall nawr yn aros tu flan Pen-y-Bont, a enwedig y blaenwyr, chos fi'n siŵr taw dreifo bydd nod Abertawe fan hyn. Ar lain yn lan i Abertawe, daliad gan Ben Roberts. Dom Hay y gŵr ar byrmit ar fenthyg o Castell Newydd Emlyn. Maen nhw'n tria cael ei symud. Evan Hill yn newid i Rhwymin. Efe gosbi os nag yw'n symud. Goffod dynyddio i nawr. Aubrey, Thomas. Di darllen hwnna. Bynel ar dacl ar Phillips. A Pen-y-Bont yn cystadlu'n frwd dros y bêl. Gwaith gwych yn amddiffynol. Nifer o gyrff mewn yna. Pwy sy'n cael y clod? Tom Florence, dwi'n meddwl. Wan y teg, Pen-y-Bont. Amddiffyn yn gryf. A ni gweld tro hynny Tom Florence dros y bêl. Yn ennill y cic-osb, ond y blaenwyr yn neud y gwaith caled i atal y sgarmes ymudol na. A wedyn y llinell amddiffynol o ran yr olwyr yn dolan yn gyflym, a cau y bas na o Joe Thomas lawr yn gyflym i Josh Phillips. A dal olwyr Abertawe tu ôl y llinell fantes, ni'n gweld fan hyn. Ben Bynel yn mynd yn isel ar Josh Phillips. A wedyn Tom Florence yn mynd dros y bêl, ond pwy sy'n na tu ôl iddo. Just yn rhoi bach o gryfder ychwanegol iddo, ond y blaen ysgellwr Zac O'Driscoll. Meddiant i Ben-y-Bont. Jevons. Modfeddach arall ar y llawr fyna. Nid i bach yn rwyddach i'w fewn o'r Chris Williams. Pen-y-Bont yn llwyddo cynnyrchu pêl gyflym yn yr hanner cynta. A rafu fe nawr. Mae'n gwir yw. Os dim rai cyflymydd un ormodol. Brandon Wood oedd yn lan yn uchel fyna di ennill i nôl i Abertawe. Roberts yn cario. Yn y lain i wedi gweld e'n amlygu hun. Pas tu ôl Phillips. Yn fast yn ymlaen. Yn neud 11 newid i Ban Phillips. Mae'n marfer dwywaith yr wythnos. Y gêm dydd Sadwrn. So ni gyda neud lot falle di Mawrth. Mae'n galed i gael cydlyniant yn y tîm wedyn, a ni gyd i nabod y chwaraewyr gystel falle. Ie, odi, yn amlwg mae'n anodd iawn falle gael creu unrhyw fath o momentum, ond mae dal lot o chwaraewyr mewn na sy'n yn asgwng cefen y tîm yma. Mae da chi Callum Carson sy'n dod nôl o GB7s, mae da chi Joe Thomas, Matthew Aubrey, Callum Bowden, lot o chwaraewyr a enwau mowr falle sy'n mynd i dal cymryd gafel yn y gêm a falle treol arwain trwy y siampl, ond mae'n anodd iawn i Abertawe nawr, chos mae'n rhaid ti yn teimlo falle maen nhw'n bod hen ddigon amser ar ôl, ti yn teimlo falle bod nhw'n meddwl bod nhw'n goffod chaso'r gêm tîm y bach, a o ran Pen-y-Bont, na gyd sydd â nhw'n neud yw falle ddim gorware, dim byd yn hanner eu hunain, bod nhw'n mwynhau ware, ond mae'r llinell amddiffynol na i sefyll yn gryf iawn dyn nhw, maen nhw'n gael y gorechafiaeth yn y sgrym, maen nhw'n gael y gorechafiaeth yn y sgarmes ymudol, ddoi ochr o'r bêl, felly ti'n teimlo fel bod swydd weddol rwydd gan Pen-y-Bont i wneud, jyst dal y bêl, a os mae eisiau jyst troi Abertawe trwy roi gic bach rwyddo. Mae sgrym i Ben-y-Bont yw hon, ymosodol. Lot o batrymau tu ôl y sgrym ydyn nhw. Sy'n dod i pwysau arno.
Abertawe yn cael hyrddiad bach fyna. Florence, dim ond un opsiwn o dyfe. Oedd rhaid i fe gario. Yn cweit nôl i'r llinell fantes na to. Greenslade ar bas ymlaen. Curtis yn fab i Ian Greenslade. Wrth gwrs, cyn gapten fan hyn lawr y Men-y-Bont. Di dwy'n y bel yna. Abertawe sydd ar meddiant fan hyn. Dwi'n meddwl taw Chris Thompson oedd hwnna. 5 away. Yes, balls there. Bydde lot yn yr arafach yn anoddach i Abertawe. Thomas, defnyddio'r law chwyth na'n effeithiol. Bron a cyrraedd mewn i hanner Pen-y-Bont. Tip fach mlaen o Geraint Powell. Solid, ma amddiffyn Pen-y-Bont. Hill oedd ar dac yna, Evan Hill. Yna bych chi moyn gweld, os ys rhywun yn dod lawr bod nhw'n gysylltiedig a fel i ni hyn o rambarth y gweil chi moyn yn y fod yn syrenu mewn gymau. Hawli nawr, gwrth ymosod. Wilkins ti fas o, amseru'r pas yn hyfryd. Unwaith yn ragor, Rowley mewn lle, pas nôl ar y tu mewn. Chris Williams, Mae'r bel na mas, Benel yn ymateb. Abertawe nôl o dan pwysau, 5 metr mas, y bel dal yno. Hands up. Ymosod gwych, amddiffyn gwych hefyd, y bel na ddim yn ôl o Harry Olding. Florence unwaith yn ragor yn cario, mae'n yn dipyn o gêm. Benel, be mae fe wedi gweld? Mae'n meddwl bod wedi gweld bwlch, cic ffach twod. O bosib dim eisiau hwnna, colli'r meddiant maen nhw wedi wneud nawr. Nhw'n trial chwarae mas o drafferth i greu gweth ongl i dro'r chwyth Matthew Aubrey. He's on top of him. A slow ball anyway, let's play. Use it. Abertawe yn gobeithio ennill cic gosb, ond ddim yn mynd i gael dim byd. Dim lot o bellter ar y cic yna. Cyfle bach wedi mynd i Ben-y-Bont, ond byd nhw'n hapus lle maen nhw am chwarae oedd hwn i fan. Unwaith to, Ed Hawley'n dod o dwfwn o'r cefen na, mae'n dod ben a roi chwaraewyr mewn gwagle. Ryan Wilkins unwaith eto yn defnyddio i asgellwr roi'r asgellwr mewn i gwagle. A'r cic bach yn un ddeiri ar mewnwr. Wedyn, Chris Williams just yn cael ei tynnu lawr yn fyr. Ond fi'n credu, sim Ben Benel di wneud lot o camgymeriadau, ond fi'n credu falle yr opsiwn anghywir oedd mynd am y gic na, oedd Pen-y-Bont ar y dro'r flan, o ti'n teimlo fel o momentum gyda nhw. 2 bwynt bonus gyda Pen-y-Bont ar hyn o bryd, cofiwch, felly maen nhw ar frig tabl Super Rygbi Cymru, sy'n aros fel mai, ond wrth gwrs, maen nhw wedi wario 2 gêm yn fwy na Cas Newydd. Time on, play. Greenslade. Neb yn siŵr beth oedd yn digwydd myna. Beth oedd yr alwad. Camddealltwriaeth llwyr. Rhys Jones yn moyn cael y gêm i symud. Away! Bach o gwmpa mas hefyd. Bach o gecran. Bradley Davies yn siglo i benne. Beth oedd yn mynd mlaen yna? Lan i'r awyr mae hon yn mynd gan Josh Phillips. Neb yn moyn casglu di, a dwi mynd dros yr yslis. Odi mai, mae'r llima'n lan. Blue ball. Ni'n gweld Bradley Davies Lars yn siglo i benne. Siŵr bod ddim yn hapus gyda hwnna am y cymryd. Lot o fachder yn y llinell na, pan mae'n ware. Dwi'n gwybod pam, os o'n i'n neud camgymeriad, bydden ni'n cael llwn pen, a bydden ni'n cael gwybod ni. Wel, maen nhw'n cael ail gyfle fan hyn, Ifan. A maen nhw'n cael ein iawn. Llywelyn ar Darllediad. Florence. Fel mae wedi gwneud trwy gydl y nos. Darlwytho trwy'na. Neu'r gwaith da yma. Zach O'Driscoll, captain y clwb. Benel, pas nôl tu fewn. Hawli yn bwrw o'n hyfryd. Opsiynau tu fas, tu fewn. A mae'n dewis yr un gywir. Nôl ar y tu fewn. Chris Williams, torri calonau Abertawe. Nath wythnos diwetha, y sadwrn diwetha. Croesi am 5 cais i Pen-y-Bont. Mae fe'n neud hyn o. Mae Ed Hawley wedi bod yn wych. Yn gweld y bylchiad na ar y tu fewn. A'r gweledigau gydag a'r pwyll gydag hefyd. Fi'n siŵr bydde lot falle wedi colli
Falle pennen o, falle atral mynd i unen, ond just yn ei digon, y dal i dradau aros i'r cymorth i dod gydag e. Pwy arall on y mewnwr ar y llinell gyda'r ddwyol na, Chris Williams. Ar ei ochr e. A drech yr ongl na, a'r bachwr yn methu dal sôn o dde, ond just y pwyth fan hyn. Bale yn ddoi llaw, yn mynd un ochr, yn edrych am riesgellwr e, yn edrych am Wilkins ar y tu allan. A Ben-Bont yn neud yn wych, just i sythu'r llinell na. Ond yn dal y Bale, y gweledigeth, a'n aros i'r mewnwr i ddod. A mae hwnna'n gais gwych gan Ben-y-Bont. Pumed cais. Yn sgorfwrdd. Yn edrych yn dipyn o grasfa i Abertawe nawr. Bont di tynnu hwnna bant o'r tŷ. Oedd e'n gwybod yn sydyn. Methu dim trosiad. A mae yn sefyll. Pen-y-Bont 31. Abertawe 10. Dyna'r ongl unwaith eto wrth Ed Howley. A fel oedd Ifan Phillips yn gweud, cario'r Bale yn nwy law. Yr opsiynau tu fewn a tu fas. Mae fe rhan fwy o'r amser yn neud y penderfyniad cywir. Chris Williams yn elwa. Ail ddechrau uchel, Abertawe yn ennill hi. Honna ddim yn mlaen. Dim lot o beth yna gan Cian Gae'r. Wedi bod Aaron Hemmings yn o'n gwisgo 11 hefyd, cwbl o newidiadau. Mae eisiau rhywbeth i ddigwydd i Abertawe, Ifan. Wes, mae rai nhw taclu stopydd y lan bach. Mae nhw ennill, wel, dath nhw benna ennill yr ail dechrau fyna. Ond just yn gordaflu y bas falle penderfynu y cywir, ond just mae rai wneud siŵr bod nhw'n gweithredu'r y bas na yn gywir, ond just yn gollwng y Bale fyna nawr a rhoi cyfle i Ben-y-Bont fan hyn yn y sgrym. Mae'r sgrym wedi bod yn grif i nhw. Fi'n siŵr bod nhw'n trio gael kick-off bo hwn. Ond sy'n eisiau nhw gorware, mae nhw beth ar y blaen. Ansefydlog o sgrym yw i. Bydd rhaid i Abertawe aros cyn drod i'r drod dde yn y lawr. Reng flan, mae Cian Gae'r ymlaen, fi'n credu bod Freddie Chapman ymlaen hefyd, y ddoi yn nhw yn gysylltiedig ar gwylch. Mae'r ifanc Dom Hay yn y canol. Diware, rygbi dan 20. I Iwerddon, ond mae yna gysylltiad Cymreig wrth gwrs. Ys dim un ffordd yn y byd i bydde fe'n chwarae cardiau newydd enwyd. Pwysau mynd i ddod mlaen. Pen-y-Bont yn gwrthsefyll. Jevons yn codi. Newid cyfeiriad. Bonnell. Mae yna wagle yna. Tipyn o ergyd i hwnna. Am gic i hwnna. 50-22. Gwaith gwych. Oeddi'r Llemanwr wedi mynd i fiwn? Wel, ie. Mae di roi 50-22, ond oedd e ddim di cyrraedd y 2 ar 20, ond am gic. Pob clywed i Bonnell, mae di neud na trwy gydol y gêm yn troi Abertawe, a mae'n neud yn anodd iawn i nhw am hwnna'n. Dim na fe chi ma'n gweld fel blaenwyr. Sgrym a wedyn goffod redeg nôl, goffod amddiffyn sgarmau symudol sydd wedi bod yn gryf, sydd wedi bod yn bwerus. Ond tro ni Abertawe neud yn dda iawn i gael y kick-off. Wel, fi'n gweld na trwy'r amser nawr. Pam dath y reol ma mewn, neu cyfraith os chi moyn bod yn llythrenol. Wedyn, oedd e'n cael ei alw trwy'r amser, a fi'n gweld bron yn bob blaen nawr, mae pobl o flan y Bale trwy'r amser. Mae'r dynion sy'n codi sy'n dieddol gael i gosbi. Ti'n gweld dynion yn y cefen yn codi, maen nhw'n just yn mynd tu flan y neidiwr, just i atal yr amddiffynwyr dod trwy'r y sim na, achos chi moyn cadw fe mor dyn na chi gellir i alluogi'r sgarmau symudol i aros yn sgwar, a so chi moyn gadael unrhyw amddiffynwr i ddod trwy'r sgarmau symudol na, felly na'n union pan maen nhw'n neud e, ond ti eitha reit Rhys, mae tîmoedd yn neud e tro ar ôl tro, a mae eisiau falle'r difarnwyr bod mwy gyson gydag e. Wel, uchel oedd y chwi ban. Neidio draws y lain.
Newidiadau wedi digwydd weles i 23 Tommy Morgan yno, rhif 20 Kyle Harris hefyd. Coram Mott wedi gadael, Thomas Jevons wedi gadael hefyd. Hwna'n gic dda. Reit lawr i'r cornel. Dyma chi gyfle. Yr eilydd Harry Williams ar gic. Cyfle gwirioneddol felly i Abertawe. Dom Hay. 5 bachwr sy'n gysylltiedig a Abertawe. Gydag anaf, neu ddim ar gael. Dyna pam mae Hay yn targedu'r dyn yn y lain. Fe ddim yn ffindo'r marc. A Zac O'Driscoll, captain Pen-y-Bont yn cymoni. Bynel yn y boced. Dim yn y bwysau. Ond maen nhw wedi cael dihangfa lan tuag at y doi ar hygen. Lain Abertawe wi. Geith Hay y bachwr gyfle arall. Ben Bynel wedi cael gêm dda. Dolan tuag at y cwarter ola. Rhaid i rhywbeth ddigwydd yn eitha sydyn. Hwna di mynd mlaen o'r dwylo. Y captain Callum Bowden yn siomedig. Nid fe bydd yr unig un yn siomedig. A perfformiad y tîm yno. Ifan Phillips os ffordd nôl i Abertawe. Dim yn ôl y does mudiad diwetha yna. Cyfle eiraidd gan Abertawe. Just yn gollwng y bel, mae rai chi ddod lawr gyda'r bel na gyda ddoi llaw. Os chi gallu gael ddoi llaw arni, mae eisiau chi dal sown iddi at osglwyddo'r bel na nôl i'r plus, sef Callum Bowden yn y sefyllfa yna. Ond safle gwych gan Abertawe i ymosod rhyw 5 metr allan. Oedd hi'n gic berffaith o'r gic osb, ond yn anffodus Abertawe ffili manteisio hwnna, y tafliad mynd dros y top. Diffyg siarad rhwng y neidwyr a'r dynion sy'n codi, ond safle eiraidd yna i Abertawe, maen nhw wedi colli cyfle yna. Gwrth ymosod. Lewis Edwards am wneud, ond codi'r gic yn uchel iawn. O dan iddi, yn ei gwaith arbennig. Dylan Burrows, y eilydd arall ar y cae. Bydd Pen-y-Bont o bosib yn gwagau y fainc yna, gan bod 21 pwynt o fantes gyda nhw. Cofio Ifan, be ni'n trafod a be ti'n dewis. Syr yn y gêm. Super Rygbi Cymru hefyd, ni'n drafod rhwng 70. Lan yn uchel, mae'r gic Fox yn mynd. Play on! I got both off the legs. Bowden yn cymoni hwnna. Play advantage, balls out! Mae ddau dîm wedi gwneud lot fawr o newidiadau. Ond mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. Scrum fydd hi. Hemmings wedi rwyddo eleni yn Abertawe, wedi bod ar permit. Beth dyn ni ar eich cyfer chi heno? Cwarter wedi 10, Fiorentina, pwy nhw? Yn erbyn y seintiau newydd i chabwyntiau. Pen-y-Bont yn erbyn y Bari, nos y fori a hanner ar wedi 7. A wedyn Abertawe Caerdydd, dydd Sul yn cyngrair y menmod i hwnna. Pêl droed i hwnna, a bêl gron. A bêl hirgron, yr wy. Dreiges Sharks, dydd Sadwn am 5. Munster Gweilch nos Sadwn, hanner awr wedi 7. Wedyn uchabwyntiau, Super Rygbi Cymru, cyngrair ysgolion a cholegau, nos Fawrth am 10. A wedyn Casnewydd, Llanym Ddyfri, nos Iau nesa. Cracker arall ar eich cyfer chi. Mwy o eilyddion Harvey Nash ar y cae. Fe wedi dechrau bob gêm yn Super Rygbi Cymru. I Abertawe, Sam Paylor yno, yn gwisgo 19. Pêl Pen-y-Bont yw i, Wilkins, Howley. Y bêl yn cyrraedd, Macaulay Rowley.
Cic unwaith yn rhagor, Rowley yn casglu cic I hun. Odi ma fe, mae'n colli gafel ar y bil. Odi wedi mynd mlaen, dwi ddim yn siŵr. Dyfarnwr cyrraethwyol. I ddim wedi cadw I ligad ar y gêm yna, agos beth ddigwyddodd. High tackle. Out it. High tackle, boys, unlucky. Oh, right, okay. O'n i'n meddwl tackle uchel ar Macaulay Rowley oedd hi. Mark on the 5 over here. As he went out. Okay. Mae fe lawr yn cael triniaeth Rowley. Dyna sydd yn lawr o Pont y Pryd. Mae cyfle ni nawr. Just unlucky, I think. Gan bod ni yn cael bach oedi I gael Gae'r wrth Loren. Hugh Gustafson sy'n cadw cwmni fi, a Hugh gallai'r sgorfwrdd fod yn edrych yn go wahanol pe bai un pas heb mynd ymlaen, ildio cic-osman sefyllfaoedd da. Chi'n tymlo pwysau'r sgorfwrdd heno? Ie, jyst bod wastad gyda pêl, penalty eto, so jyst bod twach yn ifanc chwarae fel plentyn mas na, forced offload na, mae Pen-y-Bont yn chwarae dda, yn y kick-back yn wych yn nhw, a nhw'n grif lan yn ymlaen, so ni'n mwy ni'n galed nawr I ennill y gêm, mae'n sbwriel mas na, a ni'n chwarae'n gret, ond mae'n iawn I Pen-y-Bont nhw'n chwarae'n dda mas na, nhw'n edrych yn clinical. Ie, a'r llinell gan Pen-y-Bont fyd yn edrych yn fygythiol iawn. Ie, iawn, a ni'n sbod, newid yn mynd mewn y llinell, boes ifanc, yn ddech chi gweld e nawr, ond mae'n dawn I Pen-y-Bont yn chwarae'n dda. Nethon ni sôn amdano fe cyn y gêm 11 newid. Mae'n anodd pan mae'n dod I gydlyniant a gael unrhyw fath o batrwm ydo? Ie, mae boes yn rwy'n marfer trwy tymor, so mae ddim yn siws gyda ni'n ei na, jyst mae'n siomedig I gweld ni'n chwarae, pen I lawr naw, a ddim yn gweithio galed. Diolch Hugh. Obstruction. Wel, tair lein diwetha o bosib yr un penderfyniad. 15. Cic gosb. Mae'n rhyfedd, mae'r dyfarnwr yn gweld rhywbeth. It's clear, boys, yeah? Wedi gweld unwaith, dwywaith, tair gwaith. Mae'n eich chi bod yn arlunydd gwell a peintio'r pictures cywir. Ie, ni chi gweld Evan Hill. Ond Abertawe wedi bod yn gleber yma hefyd, yn just yn dod ar hyrddiad bach na rown gyda Cian Hyer. Ie, na beth chi moyn wneud fel o ran eich y dynion sy'n codi yn y llinell. Chi moyn falle treol just bod yn agos iawn i'r neidwyr, ond mae rhaid I chi bod mwy hyblyg gyda na, mae rhaid chi darllen y dyfarnwr, mae'r dyfarnwr wedi pigo lan arno, a nawr mae cyfle. Cyfle ymdra gan Brandon Wood yn dod I ddim byd. Ar y bel yna wrth drad Harvey Nash. Chwiban yn mynd unwaith yn ragor, Hugh Gustafson yn tynnu wallt mas ciciau cosb. Offside course. Dyfarnwyr cynorthwyol a alwad na. Cian Hyer yn cloffi. Cwbl o bobl lawr. Dom Hugh na bachwr sy ar fenthyg. White, who's the captain, boys? Who's the captain? Who's the captain? White, who's the captain? 13 off. Ie, mae'r captain Callum Let's get Bolden a discipline, boys. Both teams discipline back, please. Let's go. wedi gadael, felly Joe Thomas yw'r captain nawr. Let's go, 5 man. Dros ben llestri mae hwnna'n mynd. Ond I ddim yn syth. Mantes I Abertawe. Gêm di colli siarp nawr yn credu Abertawe yn gwybod bod y gêm wedi mynd o'i gafel. Pen-y-Bont yn hapus bod y fuddugoliaeth yn saff. Neb yn rili moyn ware unrhyw safon o rygbi ar un y bryd ifan. Ie, bod falle Pen-y-Bont gyda'r fuddugoliaeth yn saff fel sy'n sôn, ond mae rai chi y tîmoedd gorau yn y gyngrair yma, a'r tîmoedd gorau ar draws bob lefel. Chi yn gweld nhw pa mae'r cyfle gyda nhw I roi'r pwysau ar tîmoedd, a pa mae'r trod ar ysbardyn, mae rai chi cadw arno, a mae rai chi cosbi tîmoedd. A falle na be mae Pen-y-Bont yn colli ar hyn o bryd, just y nawdd na, just I really gwthio tîmoedd nôl pam maen nhw gyda'r trod falle ar y gwddwg na. Abertawe, best yn nhw gynnig.
Ffind o'r lle i Woodney, di gweld i gyflymra fe. Edwards fydd yn cwrs o hon. Mae Nash yn ôl yna. Play the ball, good. Mae fe hawli dath a draws fyna. Na, ger canolwr oedd e. Tom Florence, gwaith gwych ganddo fe yn dod ar draws. Blue ball, play. Kyle Harris. Mae'n y gwallt millins dy fe nawr. Gweld e'n chwarae. I'r cymorth ar y gweilch. Dan ddeunaw. Gret i weld y boys yma yn dod trwodd. Ond yn cael ei tharo lawr. Pwy sy'n ymateb? 22. O'r dwy rhigen fydd hwn wrth gwrs. Bant o law Abertawe ddath honna. A Florence unwaith eto yn cymwni. Bachgen rheol. Sgol Llan Gynwyd. White 2 the off. Ellis Fackrell ymlaen. Yeah, Ben, hold the ball a second. Hold the ball. Job done niwi i Dom Hay. Fackrell, wel, credu ei ganol y reng flan yna, ond prop yw e. Wel, Liam Tobias yn gadael i fe. Pais ar ei hanner canfer ymddangosiad. Dyna fe, cymeradwyeth iddo fe. James Williams mlaen. Gwr sydd wedi arwyddo'r tymor yma o glwb rygbi Ystafera. Mae'n dechrau lan at hanner ffordd. Geraint Powell, fe'n cael ei lorio yn ddisymwrth. Llinell amddiffynol Pen-y-Bont yn dod lan yn gyflym unwaith yn ragor. Abertawe wedi bod o dan bwysau. Popeth maen nhw wedi trial wneud. Sam Taylor o dan bwysau aruthrol. O wal las. Sa'r ddim o wal goch, mae'n las yno. Dan Jemin un arall dod trwy system coleg gwyr Abertawe. 18 oedd e llynedd yn chwarae i rygbi dîm cyntaf Castwchwr. Nawr fydd yn chwarae Super Rygbi Cymru i Abertawe. Sgarmes ymidol yw hwnna. Ddim rhaid i neb symud. Yn glas sydd â hi. Hill ar meddiant. Nash. Holding yn chwarae hwnna. Os na gais arall yn y gêm yma. Dwylo da oedd Wilkins i hawli. Hawli yn neud y penderfyniad cywir. Unwaith eto. Bynel mewn. Yn safle'r mewnwr unwaith eto. Alex George. Prop ifanc, 19 mlwydd oed yw e. Kyle Harris. Tackle me, boys! Un penglin ar y llawr, fo'n dacl. Bynel. Wilkins. Florence. Cyflymdra gan y gŵr mawr yna hefyd. Wedi gweld y chwarae rasgell. Sawl gwaith. Nash. Bynel. O, pas hyfryd yw hwnna. Yn bwrw'r ongl. Kyle Harris. Am gais ffantastig yn gwisgo 28. Travis Huntley ar law yn yr awyr. 6 cais i Ben-y-Bont. Ni di aros yn hir am y 6, ond am gais oedd e. Blaenwyr, olwyr yn cyfuno. Ben-y-Bont yn reoli'n llwyr. Reoli'n llwyr yn wir. A pwy sydd wedi rheoli'r gêm a'n dda yw y maswr ifanc Ben Bynel yn dangos i ddawn gico ge yn y tro ni, yn dangos y pas fflat na ar ongl na'n wych. A fi Nash fel eilydd o mewnwr da ar y llinell cynorthwyol na, a wedyn Travis yn gael y bel o i fewnwr a mynd dros am y llinell cais. Ond ti yn teimlo fel nawr bo Pen-y-Bont yn llwy reoli'r gêm ma. A maen nhw'n ennill y frwydr corfforol na, maen nhw'n mynd dros y llinell fantes a maen nhw'n neud e'n disgwyl yn rwydd allan. Ie, mae hwnna'n bwynt da. Unrhyw gêm o rygbi, mae bod yn gorfforol yn holl bwysig. Dyna beth mae Pen-y-Bont wedi wneud hyn o, ennill y frwydr na. 70 munud ar y cloc ifan wrth i ni gael yr ail ddechrau, dyn ni gael trafod pwy sydd y tîm mewn golwg ar gyfer seren y gêm. Neu ddim cyhoeddi eto, jyst trafod pwy. Fi'n credu o ran Pen-y-Bont, mae'r olwyr wedi bod yn wych. Ni'n sôn gyda Scott Baldwin ar
Ar ddechrau'r gêm, oedd e'n gweud bod yr olwyr cysi gyda nhw'n danserus iawn a mae'r chwaraewyr wedi dangos na bod ati Tom Florence yn ganol ca yn rhoi target i'r blaenwyr i fynd rown y cornel. A wedyn hefyd mae dati chwaraewyr fel Ben sydd wedi rheoli'r chwarae'n wych a hefyd o dwfwn mae dach chi Ed Hawley fel hen Ben sydd wedi rheoli'r chwarae yn wych. Felly mae'r olwyr na wedi bod yn eitha special a hefyd yn amlwg y cais unigol gwych na gan Ryan Wilkins. Felly un o'r olwyr fi'n credu bydd yn mynd a'i heno. Wel, rwy'n ni gwbl o funudau ti i benderfynu a newn ni gyhoeddi rown gwed 75. Find your feet, boys. Stable setup, please. Keep standard. Scrum. Crouch! Pen-y-Bont ar hanner ffordd. Fine. Set. Good. Stay. Ma'n i ben oedd y scrum yna. Ail osod byn nhw am wneud. Let's get it right. We've got subs on. Let's get it right. Diddorol i weld fel mae Pen-y-Bont yn edrych tu ôl y scrum hefyd. Florence mas yn llydan, Wilkins mas yn llydan. Seconds, hold the weight. Crouch! Fine. Set. 7 munud a hanner ar ôl cic rydd i Ben-y-Bont. Dyn nhw ddim yn mynd i wastraffu amser o gwbl. Pas i'r sy'n bownsio. Ffindo, Ed Hawley. Hawley, mynd ar y tu fas, tacl fa gan Lewis Edwards. O'r bas yna, o'r llawr. I Wilkins. Mae Abertawe wedi dwy'n cic-os fyna. Nhw ddim wedi gweld neb yn ryddhau. Good 12, hold it. Mae yna Aaron Hemmings gath y cic-os. Wilkins. Oedd ar bel ar y llawr. Ond Hawley. Yr ymryddawn Ed Hawley. Dwylo gwych. Dyma'r dadlwythiad. Hold the gap, Blue. Pêl fasged o'r llawr. A bach o pirouette hefyd. Ar y ddau gadw i drad mewn o'r yslys yma. Dan Jemin. Advantage, no arms, yeah, clear. Dim digon o freichiau yn y dacl yna. Felly Mantes. Phillips yn safle'r cefnwr mae fe nawr. Dal yn chwarae Mantes i Abertawe. Ben Roberts. Chwyban yn mynd yn uchel ym Nghristi. Nid yma tro cyntaf. Dim digon o freichiau yn y dacl yna wrth Kyle Harris, dwi'n meddwl, ar Dan Jemin. Wedi chwarae rygbi gyda'i gilydd i'r gwych Dan Ddeunaw. Does dim opsiwn on mynd am y cornel nawr. Hwna'n gic dda. Mae'n gic dda. Mae'n gic arbennig gan y gŵr yna, Harry Williams. Right mewn i'r cornel. Cyfle am gais. Ellis Fackrell fydd yn taflu nawr. Faint o amser mae fe wedi cael yn ymarfer gyda'r 7 arall yn y pac na. Can weld. Tria cadw'n syml, ond ni ben mai. Ond rhife, gormod gyda Pen-y-Bont na. 6 i 5. So na moyn lein arall, le wein nethwch chi. Tap, Cian Gae'r yn cario. Tackle me! Release it, please! Evan Hill ar dacl. Y ddoi nhw'n partners mawr hefyd, Evan Hill a Cian Gae'r. Onside, discipline! Ni o fewn Rambarth y Gweilch. Cofiwch ym Pen-y-Bont. Onside! Araf y meddiant nawr i Abertawe. Short, 16, roll! Gae'r unwaith yn ragor. Dal i drial, dal i fynd amdani. Onside, Blue! Odi Pen-y-Bont yw'n cam sefyll, oedd e'r lawn y mas, os yna Fantes yn cael ei chwarae. Push back! Newid cyfeiriad, Williams, pas hir, Bynel. A mae'r chwyban yn mynd. Oedd e yn chwarae Mantes.
Abertawe am gymryd i'n sydyn. Sy'n digon o hamser dyn nhw ar ôl, dyna'r gwirionedd. Aaron Hemmings. Cymryd i'n sydyn, Ben Roberts yn cario. Araf y bel unwaith eto. Dan Jemin yn aros amdani'n gwisgo 20. Law ar hwnna. James Williams yn trial ennill i. Pob clod i Abertawe, maen nhw dal i chwarae, ond yn uchel mae Ben Roberts, ond yn sgarnes ymidol, sgrym i Ben-y-Bont fydd hon, ar ôl y pentwr gwrdi. Ivan Phillips cyfle i ni gyhoeddi ser yn y gêm, Super Rygbi Cymru. Fel nes i sôn, olwyr Pen-y-Bont yn syrenu heno, a fi'n credu un yn benodol i fi sydd wedi wir arwain y ffordd i Ben-y-Bont sydd wedi naddu ciciau trwyddo, sydd wedi gwneud siŵr bod nhw'n waren ar y ardaloedd cywir ar y ca, ond hefyd yn dangos i gyflymdro ag a yn dod o dwfwn i fi ser yn y gêm, cefnwr Pen-y-Bont, Ed Howley. Lot wedi syrenu tu ôl y sgrym. Ond Ed Howley sy'n cael y penderfyniad. Ivan Phillips yn gweud, taw fe sydd wedi sbardino, wedi dod ar sparc. Bach o magic i Ben-y-Bont yno. Ed Howley y cefnwr. Kick-os glawn yw i. A Pen-y-Bont yn cymryd i'n sydyn a wedyn yn cicio. Mae Ed Howley yn gwybod falle tan nid na'r penderfyniad cywir. Abertawe, fel maen nhw wedi bod o dan bwysau. Carson, trial bylchu. Ond y bas ddim yn mynd i'r dwylo. Benel bron a cael bwt i hwnna. Bach o gwmpo mas yng nghanol cae i fyd. Let it go! Hir y bas, Josh Phillips i mas na'r cwmpo mas, dal i fynd. Tackle dda gan Wilkins, a nôl ar y bel. Oedd wedi ennill i, oedd i ma fe. Gwaith gwych. Mae'r un di colli gris, mae Ben Roberts mewn yna yn colli Ben. Oedd na ergyd fech ma' na, falle o'r llaw ddefach dros y top. Oedd hi ddim yn un da. Bach o ddrwg deimlad y drwyddiwetha. Le mae'r Cris a'r Stripes na gwedwch. Chwarae mynd yn ei flan. Tra oedd y cwmpo mas yn digwydd. Boys, we've got nothing, obviously. Dylan Burrows a Ben Roberts oedd yn cwmpo mas. Just keep your hands to yourself here. I've got 1 minute to go. Game's been positive. Let's finish positive, okay? Let's go. Go. Wel, 50 seconds to go, boys. Start on the 5. Am felly golli Cris. Ond cael gŵr yma, mae fe di syrenu fydd tackle wych, nôl ar ei drad, yn ryddhau, a nôl ar y bel yn ennill y gic-os fyna. Mae'n gic-os blawr, dwi ddim yn cweit yn siŵr pam oedd Geraint Powell yn meddwl bod e'n gallu taro honna lawr. Give me a gap. Dwy bel ar y car hyn o bryd. Tair bel ar y car. Un nawr, Greenslade. Tafliad i'r blaen, o'r gystadlu yn yr awyr fyna. Balls on the floor, let it come. Keep your hands to Bel yn yourself. saff i Ben-y-Bont, meddiant na. Bach o spark yn y gêm un nawr. Mae di Rhys Jones y dyfarnwr fo'n ofalus iawn. Harry Olding yn cario. Dyma'r cymal olaf o chwarae. Bydd y gêm ar blen a does dim rhaid i Ben Benel neu ddim byd ond dod iddi dros yr eisteddle. Fuddugoliaeth swmpus i Ben-y-Bont. Yn nhw'n reoli
ar hanner amser, ar y blaen o 19 i 10. Nhw sgorodd gynta ar ôl muned o'r ail hanner, a dyn nhw ddim di edrych nôl ers ni. Di sgorodd Abertawe yn yr ail hanner. Un ffordd oedd y gêm yn mynd i fynd. Gormod o newidiadau i Abertawe. Dim rhythm yn ei chwarae nhw, digon o rhythm yn chwarae Pen-y-Bont. Ed Howley oedd seren y gêm, ond tu ôl y sgrym, maen nhw'n edrych yn beryglus iawn. A fi Nash yw na, dal ar lawr. Ond dyna ni, sgôr terfynol yn gweld Pen-y-Bont am un neu 2 noson o lia ar frig tabl Super Rygbi Cymru. Pen-y-Bont 38, Abertawe 10. Yn codi Pen-y-Bont i frig y tabl, ond cofiwch ma' nhw nawr wedi chwarae 4 gêm, ac tîm fel Casnewydd dim ond wedi chwarae 2, mae gêm yn llawn gyda Chasnewydd, wedi gohiriad y gêm yn erbyn Aberafan wythnos diwetha. Gweitha hynny, mae pethau'n glos ofnadwy, enwedig ymysg y 5-6 ucha. A fi'n siŵr fydd newid i drefn y tabl ar ôl gemau'r penwythnos. Caerdydd yn croesawu Quins, Casnewydd yn herio Aberafan, Glenebwy yn teithio i lan ymddyfru, a Pontypool yn croesawu Rygbi Gogledd Cymru. Reit, a mae ymateb nawr gan Ifan Phillips i mas yn crwydro'r cae. Diolch i Lauren, a yn muno gyda fi mae rhywun oedd bendant syrenu yn y gêm a hyn o cefnwr Ed Howley. Ed, we don't often see you smile, mate, but it looked like you enjoyed that one. Yeah, it was good, to be honest. Obviously, it's a double-header this week. And last week, it was a tough, gritty game. And I think we showed what we can do today in parts, but I think we can still be better. But yeah, I think kick on now to we got a week off and then take it into Abertawe. I think one thing you really dominated in, and between you and Ben Bonnell, I thought your kicking game was spot on. Is that something you spoke about during the week? I think, going back to last weekend, I think we played in the wrong areas too much. So obviously this week was a bit of an aim to stay in the kicking battle a bit more structure. And hopefully they made their mistakes, then we counted on them. Ed, thank you very much. Go enjoy with the boys, mate. Nice one. Scott Baldwin, y prif hyfforddwr buddugolaethau sy'n ymuno â fi. Scott, congratulations, 6 points in the bag. Ruthless in attack, resolute in defence. Pretty happy? Yeah, happy after the first 20 minutes when I was disappointed we didn't come off a line. I thought he was really good at the end there. We had to mix and match. We had a prop playing 6, a 6 playing on the wing. Our second row decided to go out on the wing for our starter play. So, yeah, very pleased. And I think the most pleasing thing for me, though, was as a defence coach, that last set, not to concede when we were 28 points up. I thought it really showed the character of the boys. You mentioned the last set, but you probably set the tone early on in that second half with the intercept try. What was said at half-time? We literally spoke at half-time and said they're going to keep throwing it, so just stay high and they'll give it to us. And to be fair, Maka got it. He had a bit of a dodgy hammy after the weekend. So to finish it, was really pleasing, to be fair. And obviously, Ed Howley got man of the match tonight. I think the backs were all excellent. But it's just a compliment for how much they got together and probably exposed Swansea on the edges. That's something you've looked at, and how much are those boys good on the outside. Yeah, I think we focus a lot on ourselves. We talk about being 100% Raven, so we train against our defence, so obviously naturally getting high, we've got to play flat and fast. And to be fair, Ben Bonnell's done that all season when he's played for us. He's played 12 the first 2 games, and he's played 10 the last 2, and he's really flourished in the 10 position, to be fair to him. He's obviously really enjoying his rugby here, but still got ambitions to play regional rugby. Went away to Jersey, has played for Cardiff previously, but I guess it just emphasises players develop at different times, and for someone like Ben, the future's so bright, isn't it? Yeah, I think I spoke to Tom Williams, who was the attack coach at Newcastle with me last year, and he said Ben's one of the most talented players he's ever coached. The problem is if Ben gets bored, he tends to go out of the system, which he hasn't done this season because he's creating the system. He's the one that's having involvement and almost coaching on the field, so he's taking probably a little bit more accountability, so he's driving it more. So hopefully that's transitioning into how he's performing, and you can see he's playing with a smile on his face. We saw the passion among the players out on the pitch. It was a pretty passionate coaching box as well tonight, which is obviously a great thing. But what are your ambitions, Scott, for this season? I said it at day one, our ambitions is to win the league. Now, whether that happens or not is not in my control, but that's the target, otherwise what's the point of being here? Can't wait to watch you try and do it. Thank you very much. Thank you very Enjoy much. Tonight. Awn ni nôl nawr I ffeindio Ifan.
Ie, mae mas o'r Abertawe yn ymuno gyda fi, Josh Phillips. Josh, gêm anodd iawn mas na heno, ond digon o cyfleoedd, ond just ddim quite digon clinigol pan mwch chi'n mynd mewn i'r 2-20 falle. Ie, yn union, ni siŵr o fod i gael 2 neu 3 cais all yna, ond just really siwmeri gyda'r penderfyniadau yn mynd yn erbyn ni, just yn arafu gêm lawr a ni eisiau chwarae gêm cyfle yma'n anffodus, a ni methu wneud o'n heno, ond os ni'n edrych nôl ar y gêm nawr, mae'r cyfleoedd yna, ond mae'n rhaid ni just goffyn yr cyfleoedd yna a bant. I fod yn deg i Pen-y-Bont, o'n nhw'n amddiffyn yn gadarn iawn, yn wedig ar llinell cais ei hunan. Faint mor anodd o'ch chi wedi gweld yn treol datgloi yr amddiffyn yna? Ie, yn union, oedd yn yr un stori, wrth diwethaf pan nhw jyst yn succo ni mewn i'r gêm nhw type of thing, a yn anffodus i ddim wedi executo'r cyfleoedd ni. Diolch ymuno ni, diolch yn fawr, diolch. Ie, diddorol i glywed Scott Baldwin fanna gyda ni yn sôn mae falle'r amddiffyn nath i blesio mwyaf, achos oedd i chwarae ymosodol nhw mor amlwg, Ciaran, yn wedig yn yr ail hanner. Sgorin o cwbl o ceisiau gwych, do e. Fi'n credu oedd Ben-y-Bont yn wych yno, fi'n credu popeth nath e, fi'n credu, ti'n modd, ath e at y llinell, gofynodd e cwestiynau, yn wedi gyda Ed Howley fyd, o'n nhw'n gret yn yr ail hanner y dechreuad, neu fy sôn nhw am hanner amser, a fi'n credu nhw'n eitha ffodus, nath nhw mas o gath nhw'n ryngipi ar y sgori, a fi'n credu cadw nhw adeiladu ar hwnna wedyn. Ie, dyna cais Macaulay Rowley. Mae Ifan Phillips yn ail ymuno ni nawr. Cerdi'r Mike Ifan. O'n i jyst yn siarad â Ciaran fyna ynglyn â popeth yn mynd trwy dwylo Ben-y-Bont. Mae Ifan yn cael problemau technegol, ond mae fe gyda ni nawr. Popeth yn mynd trwy dwylo Ben-y-Bont, oedd e'n allweddol i ddatglo'r amddiffyn a heno. Ie, yn sicr, o'n i'n meddwl, wel, rhwng y ddoi na oedd e, rhwng Ed Howley a Ben-y-Bont, o'n i'n meddwl oedd y gêm gico rhwng y ddoi yn wych, o'n wedi troi Abertawe a roi nhw ar y drodol, felly oedd fi'n cael ei hwnnawydd y gwaniaeth a pob clod, o'n i'n meddwl Ben-y-Bont yn wych, a o'n i wedi gweld i waith ymysodol efo na fyd yn mynd erbyn diwedd a yn cael ei cais Travis, oedd e'n mynd lan i'r llinell yn fflat, a oedd e'n rhoi y bas fflat na, oedd e'r hyder gydag e'n neud e, felly mae hwnna'n gret i weld, a mae fe'n disgwyl fel dipyn o chwaraewr fach. Ie, gewn ni cybolwg ar gais Williams i gloriannu'r cyfan. A chymod, o'n nhw'n edrych mewn rheolau trwy gydol y gêm, trwy gydol yr ail hanner, a erbyn y pwynt yma, yn edrych fel bod nhw'n chwarae dy hwyl a dy hyder. Ie, fi'n credu beth bydd Ben-y-Bont yn bles ar, y fforddwyr yn bles ar. Pan maen nhw'n mynd tu ôl i'r tîm oedd, faint o chwaraewyr sy'n na. Mae 34 opsiwn gyda Ed Howley mynd at y llinell fan hyn, a Pel yn doi lwylo, troi nôl ar y tu fewn, a Chris Williams fel pob mewnwr ar y tu fewn. Ie, 34 opsiwn yn dangos o fwy o gydleniad gyda'r tîm, yn dos i gymharu a tîm arall, oedd wedi gwneud 11 newid yma mewn i'r gêm. Ie, yn sicr, o'n i'n meddwl oedd tipyn o pwyll gyda'r chwaraewyr, o'n i'n edrych ar Ed Howley gyda un o geisiau yn cael ei to i Chris Williams oedd e, a oedd e just yn dalai drad, oedd e ddim yn gorfodi ge, oedd e ddim yn falle yn mynd rhedeg pen i drad, oedd e'n dal i drad e, oedd y dealltwriaeth na gyda ge, just i dal i drad e, a roi'r chwaraewyr arall mewn gwagle, ond pob clod i Ben-y-Bont oedd hi'n berfformiad da, ond mae dal tipyn dyn nhw'n wneud os maen nhw moyn cyrraedd brig y dabl na. Ie, ti di yn barod i sôn am cais Travis, ni'n mynd i weld e to, ond os maen nhw'n chwarae fel hyn, wyt ti'n meddwl, dim ond gwella fi nhw wythnos i wythnos, wyt ti'n meddwl bod nhw yn misg o reion y gyngred? Fi'n credu gallen nhw fel anna, ond wnaethon ni clywed Scott Baldwin yn sôn y beth i disgybleth yn y llinell amddiffynol na. Fi'n credu mae rhaid nhw fod yn dangos disgybleth trwy gydol y gêm o ran oedd gyda nhw Abertawe ar y drodol yn yr ail hanner na, a ti yn teimlo fel gallen nhw wedi gwasgu Abertawe mwy, oedd y trod da nhw ar y sbardyn na, ond mae rhaid chi dangos nawdd na i orffen tîmoedd bant, a fi'n credu na'r gwaniaeth. Mae tîmoedd gorau yn y gyngrair, mae tîmoedd gorau yn rymbarthol, yn ryngwladol, pan mae'r tîmoedd da nhw ar y drodol, a falle maen nhw lawr 20-30 o bwyntiau, maen nhw dal yn gwasgu nhw, a maen nhw dal moyn rhoi 20 o 30 o bwyntiau arall arno nhw. So fi'n credu falle taw na'r gwaniaeth a na be mae eisiau i Ben-y-Bont i weithio ar. Dyna beth sy'n ddiddorol, i weld sut bydden nhw yn ymdopi gyda her fel Llanymddyfri, Casnewydd, dros yr wythnosau'r misoedd nesaf.
Gae'r Hadi, dy noswaith gyntaf gyda ni'r Super Rygbi. Ti wedi mwynhau dy hun? Ydw, fi wedi. Mae braidd yn ôl nawr, ond fi wedi mwynhau. Wel, os ti'n meddwl bod hwn yn wael, arosa, achos mae pethau mynd lot yn wath na hyn, yn dyn nhw. Mae wedi bod yn lyflu hyn, o? Ie, ti wedi bod yn lwcus, ti wedi cael y cwmni gorau ti'n mynd i gael, a ti wedi cael y tywydd yma. Wel, ar y nod yna, dyma beth sydd i ddod dros y penwythnos. I chi ar S4C, Fiorentina yn erbyn y seintiau newydd yn Ewrop. I chybwyntio'r gêm na heno. Pen-y-Bont yn erbyn y Bari, Abertawe yn erbyn Caerdydd ar sgorio dros y penwythnos. A wedyn i chybwyntiau hanner marathon Caerdydd, nos lun am 8 o'r gloch. Digon o rygbi i chi o'r bencampwriaeth rygbi unedig di Sadwrn y dreigiau herio'r Sharks, Munster yn croesawu'r Gweilch, a wedyn i chybwyntiau cyngor colegau Cymru nos Fawrth yn ogystal â chybwyntio'r gystadleuaeth yma Super Rygbi, a byddwn ni yn Casnewydd yn erbyn Llanymddyfri edrych ymlaen yn fawr i weld y gêm yna. Ond heno, wel, mae dwy buddugoliaeth yn olynol i Ben-y-Bont yn erbyn Abertawe wedi codi nhw i frig y tabl, ond am nawr, mae pethau'n glos iawn a dwi'n siŵr bydd digon yn newid ymhen wythnos. Diolch am eich cwmni, fe welwn i chi wythnos nesaf.